Yo^su^waa. Da'yietv zaang. Hoc dauh gorngv, Ziouv paaiv Yo^su^waa. Da'yietv mingh taux 18 yiemc. Ziouv nyei bou, Mose, guei seix liuz, nqa'haav Ziouv gorngv mbuox Mose nyei borng-buoz mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix yietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih bieqc yie oix jiu bun ninh mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faanh meih mbuo nyei zaux-benv caaiv nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem naamh bung nyei deic-bung-huaang mingh taux baqv bung Le^mbaa^norn Geh, yaac yiem dong bung Yu^fe^ditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei yietc zungv deic-bung, aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix jiu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv domh daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei yietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv yietc diuh, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv Leiz-Latc Sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei-fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx yaac zoux duqv dunh yunh. Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Yo^su^waa ziouc paaiv baeqc fingx nyei yietc zungv bieiv zeiv. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx ndopv-liuh ciangv mbuox baeqc fingx, Oix zuqc mbenc nzoih bienh fuix. Aengx maaih buo hnoi meih mbuo oix zuqc jiex naaiv Jor^ndaen Ndaaih bieqc mingh yiem jienv dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun weic benx meih mbuo nzipc nyei deic-bung. Yo^su^waa gorngv mbuox Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaamv-Fingx Mienh, Oix zuqc jangx jienv Ziouv nyei bou, Mose, mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh gorngv, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo hitv kuonx yaac jiu naaiv norm deic-bung bun meih mbuo. Meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei fu'jueiv caux saeng-kuv yiem jienv naaiv Jor^ndaen Ndaaih dong bung, dongh Mose paaiv bun meih mbuo nyei deic-bung duqv nyei. Mv baac yiem meih mbuo mbu'ndongx yietc zungv haih mborqv jaax nyei m'jangc dorn oix zuqc dorh jienv wuoqc ginc njiec ndaaih mingh ndaangc tengx meih mbuo nyei gorx-youz mborqv jaax, zuov Ziouv bun ninh mbuo hnangv meih mbuo nor, duqv hitv kuonx yaac duqv nzipc dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun weic benx ninh mbuo nyei buonc deic-bung. Nqa'haav meih mbuo haih nzuonx daaih yiem meih mbuo ganh nyei deic-bung, dongh Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, se yiem mba'hnoi cuotv maengx nyei deic-bung. Ninh mbuo dau Yo^su^waa, Meih heuc yie mbuo zoux nyei yietc zungv yie mbuo ziouc zoux aqv. Meih paaiv yie mbuo mingh haaix ndau, yie mbuo ziouc mingh aqv. Yie mbuo zinh ndaangc yiem maanc sic hnangv haaix nor muangx Mose nyei waac, ih zanc yaac hnangv wuov nor oix muangx meih nyei waac. Kungx tov Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem hnangv ninh zinh ndaangc caux Mose yiem wuov nor. Haaix dauh ngaengc jienv meih hatc nyei waac, yaac maiv ei jienv meih nyei waac zoux, Maiv gunv meih paaiv ninh zoux haaix nyungc, wuov dauh zungv oix zuqc daic aqv. Meih kungx oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Yo^su^waa da'2 zaang. Ho dauh gorngv, Yo^su^waa paaiv caaiv juoqv nyei mienh mingh Ye^li^ko. Da'1 mingh taux 24 yiemc. Nun nyei dorn, Yo^su^waa, ziouc paaiv i laanh mienh yiem Sittim bingx jienv mingh caaiv juoqv. Ninh gorngv, Oix zuqc mingh zaah mangc wuov norm deic-bung, lengc jeiv zaah Ye^li^ko Zingh. Naaiv deix i laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh taux ninh mbuo bieqc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn mbuox heuc Laa^hapc nyei biauv hitv wuov. Maaih mienh mbuox Ye^li^ko Zingh nyei hungh diex, Mangc gaax, ih muonz maaih deix I^saa^laa^en Mienh nyei m'jangc dorn daaih naaiv weic zaah deic-bung. Ye^li^ko Zingh nyei hungh ziouc paaiv mienh mingh mbuox Laa^hapc, Daaih meih naaiv aengx bieqc meih nyei biauv wuov deix mienh oix zuqc dorh cuotv daaih maah! Weic zuqc ninh mbuo daaih zaah gormx mbuo nyei deic-bung. Mv baac Laa^hapc dorh wuov deix i dauh m'jangc dorn mingh bingx mi'aqv. Ninh gorngv, Za'gengh maaih mienh daaih yie naaiv mv baac ninh mbuo yiem haaix daaih yie maiv hiuv. Aav lamh deix hmuangx taux guon zingh gaengh nyei ziangh hoc ninh mbuo cuotv mi'aqv. Ninh mbuo mingh haaix bung yie yaac maiv hiuv. Gaanv jienv mingh zunc, daix haih zunc duqv zaaic nyei. Mv baac Laa^hapc zungv dorh wuov deix i laanh mienh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh, bun ninh mbuo bingx jienv ninh pui la'maah guaengv ga'ndiev maengx. Zunc nyei mienh yietv cuotv zingh mingh, mienh ziouc guon jienv zingh gaengh aqv. Zunc nyei mienh ziouc gan mingh Jor^ndaen Ndaaih wuov diuh jauv zunc jienv ninh mbuo i laanh mingh taux jiex ndaaih nyei jauv-bouc. Wuov deix i laanh maiv gaengh bueix m'njormh, Laa^hapc faaux gu'nguaaic biauv-ngorh lorz ninh mbuo. Laa^hapc gorngv mbuox wuov deix mienh, Yie hiuv duqv Ziouv zungv zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie mbuo yietc zungv gamh nziex haic meih mbuo. Naaiv norm guoqv nyei zuangx baeqc fingx gengh gamh nziex gau meih mbuo mba'nziu yuqc nzengc, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor yiem meih mbuo nyei nza'hmien bun koiv-siqv nqaai. Yie mbuo aengx haiz gorngv meih mbuo hnangv haaix nor zoux bun yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh, Si^hon caux Okc, dongh meih mbuo zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie mbuo yietv haiz naaiv deix sic, yie mbuo gamh nziex haic, mba'nziu yuqc nzengc. Laaix meih mbuo zoux nyei sic maiv maaih yietc laanh mienh maiv gamh nziex weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zoux gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Tin-Hungh. Ih zanc tov meih mbuo ziangv jienv Ziouv laengz jienv weic zuqc yie zoux longx bun meih mbuo. Meih mbuo oix zoux longx bun yie nyei yietc biauv mienh. Yaac tov bun norm jangx-hoc bun yie hiuv duqv dingc yie kaux duqv wuonv meih mbuo, weic bun cing meih mbuo oix siex cuotv yie nyei diex maac muoz-doic caux ninh mbuo nyei yietc zungv mienh nyei maengc, bun yie mbuo maiv zuqc daic. Wuov deix mienh gorngv mbuox ninh, Meih nyei maengc se dorngx yie mbuo nyei maengc. Se gorngv meih maiv gorngv cuotv yie mbuo zoux nyei sic, zuov Ziouv zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun yie mbuo wuov zanc, yie mbuo ziouc ziepc zuoqv nyei zoux longx bun meih. Laa^hapc ziouc longc hlang bungx ninh mbuo i laanh yangh fong muonh cuotv njiec ga'ndiev, weic zuqc Laa^hapc nyei biauv yietc bung se zingh laatc. Ninh ziouc yiem zingh laatc gu'nyuoz. Laa^hapc gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc faaux wuov jiex mbong-aiv nyei dorngx mingh. Nzauh heix zunc meih mbuo wuov deix mienh haih lorz buatc meih mbuo. Oix zuqc bingx jienv wuov buo hnoi, zuov zunc meih mbuo wuov deix mienh nzuonx daaih, nqa'haav meih mbuo m'daaih cuotv jauv mingh. Wuov deix m'jangc dorn gorngv mbuox Laa^hapc, Yie mbuo zungv maiv bungx ndortv dongh meih heuc yie mbuo houv nyei waac. Zuov yie mbuo bieqc naaiv norm deic-bung wuov zanc, meih oix zuqc zorqv naaiv diuh hlang-siqv ndoh jienv dongh meih bungx yie mbuo njiec wuov norm fong-muonh. Yaac oix zuqc dorh meih nyei diex maac muoz-doic caux meih nyei die nyei biauv zong mienh yietc zungv daaih gapv zunv yiem meih nyei biauv. Se gorngv haaix dauh cuotv meih nyei biauv nyei gaengh ka'ndau mingh wuov jauv-hlen, ninh zuqc daix daic nor, zuiz ndortv zuqc ninh ganh aqv, maiv ndortv zuqc yie mbuo. Mv baac se gorngv haaix dauh njiec buoz daix caux meih yiem biauv gu'nyuoz nyei mienh nor, yie mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng. Mv baac se gorngv meih dorh yie mbuo zoux nyei sic mingh gorngv mbuox mienh nor, dongh meih heuc yie mbuo houv bun meih nyei waac ziouc baac mi'aqv. Laahaapc gorngv, Hnangv meih mbuo gorngv nyei waac nor, horpc nyei. Ninh ziouc bun wuov deix i laanh mingh, ninh mbuo ziouc mingh mi'aqv. Laahaapc aengx zorqv wuov diuh hlang-siqv ndoh jienv wuov fong muonh. Ninh mbuo i laanh cuotv mingh ziouc faaux wuov jiex mbong-aiv yiem wuov buo hnoi, zuov taux zunc ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx mingh. Zunc nyei mienh zueih jauv lorz nzengc yaac lorz maiv buatc ninh mbuo. Wuov deix i laanh mienh ziouc yiem mbong njiec daaih. Ninh mbuo jiez ndaaih mingh taux Nun nyei dorn, Yo^su^waa wuov, yaac gorngv nzengc ninh mbuo buangh nyei sic bun Yo^su^waa muangx. Ninh mbuo gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie mbuo hiuv dingc Ziouv za'gengh zorqv wuov norm deic-bung jiu bun mbuo nzengc mi'aqv. Maiv daan mbuoqc naaiv, wuov norm deic-bung nyei zuangx mienh gamh nziex gaux mbuo mba'nziu yuqc nzengc. Yo^su^waa da'3 zaang. Hoz dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh Jiex Jor^ndaen Ndaaih. Da'1 mingh taux 17 yiemc. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei yietc zungv mienh yiem Sitv^tim cuotv jauv mingh Jor^ndaen Ndaaih hlen. Taux wuov ninh mbuo corng ndopv-liuh zuov jienv jiex ndaaih. Jiex liuz buo hnoi zoux bieiv nyei mienh mingh gormx ndopv-liuh ciangv gorngv mbuox baeqc fingx, Meih mbuo haaix zanc buatc Lewi sai mienh gaeng jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei laengz ngaengc waac fang mingh nor, oix zuqc cuotv meih mbuo yiem nyei dorngx gan jienv fang mingh aqv. Meih mbuo ziouc hiuv duqv oix zuqc yangh haaix diuh jauv mingh, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh yangh jiex naaiv diuh jauv. Meih mbuo oix zuqc leih laengz ngaengc waac fang 2000 ndorqc nyei dorngx, maiv dungx mingh fatv. Yo^su^waa gorngv mbuox zuangx baeqc fingx, Meih mbuo oix zuqc saax ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc njang hnoi Ziouv oix yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yo^su^waa gorngv mbuox sai mienh, Oix zuqc gaeng jienv laengz ngaengc waac fang jiex baeqc fingx wuov ndaangc maengx. Ninh mbuo ziouc gaeng jienv laengz ngaengc waac fang mingh ndaangc baeqc fingx. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Ih hnoi yie oix dorng jienv I^saa^laa^en Mienh taaih meih zoux hlo, weic bun ninh mbuo hiuv duqv yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac hnangv wuov nor caux meih yiem. Meih oix zuqc mbuox gaeng laengz ngaengc waac fang wuov deix sai mienh, Meih mbuo mingh taux Jor^ndaen Ndaaih hlen oix zuqc bieqc mingh souv jienv ndaaih gu'nyuoz. Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Daaih fatv deix maah! Daaih muangx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei waac. Yo^su^waa gorngv, Meih mbuo hnangv naaiv nor haih hiuv duqv ziangh jienv nyei Tin-Hungh yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo yaac haih hiuv duqv ninh ndongc haaix zungv oix yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx zunc cuotv Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Hi^wai Mienh, Be^litv^si Mienh, Ge^gaa^si Mienh, Aa^mo^lai Mienh caux Ye^mbutc Mienh. Mangc maah! Lungh ndiev nyei Ziouv nyei laengz ngaengc waac fang oix bieqc Jor^ndaen Ndaaih ndaangc meih mbuo. Weic naaiv ih zanc oix zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei fingx mbu'ndongx ginv 12 laanh mienh, yietc fingx yietc laanh. Sai mienh gaeng jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac fang, se lungh ndiev nyei Ziouv nyei fang mingh wuov zanc, ninh mbuo nyei zaux yietv caaiv njiec Jor^ndaen Ndaaih. Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom ziouc dingh, maiv liouh njiec aqv. Wuov jiex nyei wuom ziouc ndui jienv wuov. Hnangv naaic zuangx baeqc fingx caeqv ninh mbuo nyei ndopv-liuh oix jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc, gaeng laengz ngaengc waac faang nyei sai mienh ziouc mingh ndaangc baeqc fingx. Doix siou cun-gaeng nyei ziangh hoc, Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom zanc-zanc yiemx buangv kamx mienz cuotv. Mv baac gaeng laengz ngaengc waac faang nyei sai mienh taux Jor^ndaen Ndaaih ninh mbuo nyei zaux yietv caaiv njiec wuom hnangv. Wuov jiex liouc njiec nyei wuom ziouc dingh mingh ndui jienv benx yietc ndui yiem go nyei dorngx nitv Saa^le^taan, Aa^ndam Zingh wuov. Liouc njiec Aa^laa^mbaa Koiv nyei wuom yaac dangx nzengc, maiv liouc njiec. Aa^laa^mbaa Koiv se koiv-nzauv. I^saa^laa^en baeqc fingx ziouc jiex Ye^li^ko Zingh nyei doix-ngaanc. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh jiex ndau-nqaai wuov zanc, gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nyei sai mienh souv jienv wuov Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx nyei ndau-nqaai, zuov taux zuangx baeqc fingx jiex nzengc Jor^ndaen Ndaaih. Yo^su^waa da'4 zaang. Ho dauh gorngv, Ndui la'bieiv zoux jangx-hoc. Da'1 mingh taux 24 yiemc. Zuangx I^saa^laa^en baeqc fingx jiex nzengc Jor^ndaen Ndaaih, Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Oix zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx ginv 12 laanh mienh, yietc fingx yietc laanh, mbuox ninh mbuo mingh Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx, dongh sai mienh souv jienv wuov norm dorngx, bouh 12 norm la'bieiv faaux daaih an jienv dongh meih mbuo ih muonz hitv nyei dorngx. Yo^su^waa ziouc heuc ninh ginv ziangx wuov deix 12 laanh I^saa^laa^en Mienh, yietc fingx yietc laanh daaih gapv zunv. Yo^su^waa ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo jiex Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei laengz ngaengc waac faang wuov ndaangc maengx jiex taux Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx, ziux I^saa^laa^en Fingx nyei soux mouc yietc laanh oix zuqc bouh norm la'bieiv ndaam jienv cuotv mingh, weic longc naaiv deix la'bieiv yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux jangx-hoc. Nqa'haav hingv meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv oix naaic gaax, Naaiv deix la'bieiv weic meih mbuo maaih haaix nyungc eix leiz? Meih mbuo oix zuqc dau ninh mbuo, Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom yiem Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien dangx mi'aqv. Naaiv norm faang jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc, wuom ziouc dangx nzengc. Naaiv deix la'bieiv se weic bun I^saa^laa^en Mienh yietc liuz jangx. Wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc ei Yo^su^waa paaiv nyei waac zoux. Ziux ninh mbuo nyei fingx ninh mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx bouh 12 norm la'bieiv cuotv daaih hnangv Ziouv mbuox Yo^su^waa wuov nor zoux. Ninh mbuo ndaam jienv naaiv deix la'bieiv mingh taux ninh mbuo hitv nyei dorngx bungx njiec wuov. Yo^su^waa ganh ca'lengc zorqv 12 norm la'bieiv ndui jienv Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx, dongh gaeng laengz ngaengc waac faang wuov deix sai mienh nyei zaux souv nyei dorngx. Naaiv deix la'bieiv corc yiem wuov taux ih jaax hnoi. Gaeng laengz ngaengc waac faang wuov deix sai mienh souv jienv Jor^ndaen Ndaaih mbu'ndongx zuov taux Ziouv heuc Yo^su^waa paaiv baeqc fingx zoux nyei nyungc-nyungc zoux ziangx. Naaiv se ziux Mose paaiv Yo^su^waa nyei yietc zungv waac. Baeqc fingx ziouc gaanv jienv jiex ndaaih aqv. Zuangx baeqc fingx yietv jiex nzengc, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang caux sai mienh ziouc jiex baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx. Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc mingh ndaangc I^saa^laa^en Mienh jiex ndaaih hnangv Mose paaiv ziangx ninh mbuo nor. Leih maiv go biei waanc dauh mienh dorh jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc yiem Ziouv nyei nza'hmien jiex ndaaih aengx mingh taux Ye^li^ko nyei ndau-baengh weic mborqv jaax. Dongh wuov hnoi Ziouv dorng jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh taaih Yo^su^waa zoux hlo. Zuangx mienh ziouc yietc seix taaih Yo^su^waa hnangv ninh mbuo yietc seix taaih Mose wuov nor. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Heuc gaeng laengz ngaengc waac faang wuov deix sai mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih cuotv daaih. Yo^su^waa ziouc heuc sai mienh, Cuotv Jor^ndaen Ndaaih daaih maah! Gaeng Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang wuov deix sai mienh ziouc yiem ndaaih mbu'ndongx cuotv daaih. Sai mienh nyei zaux-benv yietv cau faaux caaiv mbienx, Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom ziouc nzuonx loz-dorngx, yaac buangv kamx hmien cuotv hnangv loz wuov nor. Zih hlaax saeng-ziepc wuov hnoi, baeqc fingx jiex Jor^ndaen Ndaaih mingh corng ndopv-liuh yiem Ye^li^ko nyei dong bung Gin^gaan wuov. Yo^su^waa zorqv ninh mbuo yiem Jor^ndaen Ndaaih ndaam daaih wuov deix 12 norm la'bieiv ndui jienv wuov Gin^gaan. Ninh ziouc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Nqa'haav hingv meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv naaic ninh mbuo nyei die, Naaiv deix la'bieiv maaih haaix nyungc eix leiz? Meih mbuo oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, I^saa^laa^en Mienh yangh Jor^ndaen Ndaaih nyei ndau-nqaai jiex, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun Jor^ndaen Ndaaih nqaai zuov meih mbuo jiex mingh hnangv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zinh ndaangc bun koiv-siqv nqaai mingh nor, zuov mbuo jiex nzengc. Hnangv naaic lungh ndiev maanc mienh haih hiuv duqv Ziouv nyei buoz maaih domh qaqv bun meih mbuo yietc liuz gamh nziex Ziouv, taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yo^su^waa da'5 zaang. Ho dauh gorngv, Yiem Gin^gaan jiex Gaatv nyei leiz. Da'1 mingh taux da'9 yiemc. Yiem Jor^ndaen Ndaaih fai bung Aa^mo^lai Mienh nyei zuangx hungh diex caux yiem koiv-hlen Kaa^naa^an Mienh nyei zuangx hungh diex haiz gorngv Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh bun Jor^ndaen Ndaaih nqaai, zuov ninh mbuo jiex nzengc. Ninh mbuo ziouc weic I^saa^laa^en Mienh za'gengh gamh nziex gau mba'nziu yuqc nzengc. Wuov zanc Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Oix zuqc longc douz-lau zoux nzuqc daaih tengx I^saa^laa^en Mienh jiex Gaatv nyei leiz da'nyeic baan. Yo^su^waa ziouc longc douz-lau zoux nzuqc daaih yiem Gi^mbe^aatc Haa^laa^lotv tengx I^saa^laa^en Mienh jiex Gaatv nyei leiz. Se weic naaiv Yo^su^waa cingx daaih tengx ninh mbuo jiex Gaatv nyei leiz. Yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei zuangx m'jangc dorn se yietc zungv zoux baeng nyei m'jangc dorn. Cuotv I^yipv liuz, nqa'haav yiem deic-bung-huaang daic nzengc mi'aqv. Yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih nyei zuangx baeqc fingx jiex Gaatv nyei leiz liuz, mv baac maaih cuotv I^yipv Deic-Bung gan jauv daaih yiem deic-bung-huaang cuotv seix wuov deix maiv gaengh duqv jiex Gaatv nyei leiz. I^saa^laa^en Mienh youh mingh youh daaih wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx, zuov taux cuotv I^yipv Deic-Bung zoux baeng wuov baan mienh daic nzengc laaix ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv houv jienv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh maiv bun ninh mbuo buatc Ziouv caux ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv laengz jiex ngaengc waac, oix jiu bun ninh mbuo nyei deic-bung, se ndau-touv longx haic nyei deic-bung. Se naaiv deix mienh nyei dorn Ziouv bun daaih div ninh mbuo. Ninh mbuo maiv gaengh duqv jiex Gaatv nyei leiz, Yo^su^waa ziouc tengx ninh mbuo jiex Gaatv nyei leiz, weic zuqc yiem jauv zaangc ninh mbuo maiv gaengh duqv jiex Gaatv nyei leiz. Zuangx baeqc fingx jiex liuz Gaatv nyei leiz, nqa'haav ninh mbuo yiem jienv ganh nyei dorngx ndopv-liuh ciangv gu'nyuoz zuov taux longx nzengc. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie ih hnoi zorqv meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung zuqc siouc nyaiv nyei sic guangc nzengc mi'aqv. Wuov norm dorngx ninh mbuo ziouc cuotv mbuox heuc Gin^gaan taux ih jaax hnoi. Ho dauh gorngv, Yiem Gin^gaan jiex Siex Maengc Zipv. 10 mingh taux 12 yiemc. I^saa^laa^en Mienh liepc ciangv yiem Gin^gaan, dongh naaiv norm hlaax 14 wuov hnoi lungh maanz-hmuangx ninh mbuo yiem Ye^li^ko nyei ndau-baengh jiex Siex Maengc Zipv. Jiex liuz Siex Maengc Zipv da'nyeic hnoi, dongh wuov hnoi ninh mbuo duqv nyanc wuov norm deic-bung cuotv nyei laangh ziqc, se maiv an bingv nyei njuov caux caauv daaih nyei hmeiv. Ninh mbuo nyanc wuov norm deic-bung nyei laangh ziqc wuov hnoi, maa^naa ziouc dingh maiv njiec aqv. Yiem naaic daaih I^saa^laa^en Mienh maiv maaih maa^naa nyanc, mv baac wuov hnyangx ninh mbuo nyanc Kaa^naa^an Deic-Bung nyei laangh ziqc. Hoc dauh gorngv, Yo^su^waa buatc Ziouv nyei domh baeng-bieiv. 13 mingh taux 15 yiemc. Yo^su^waa yiem nitv Ye^li^ko Zingh nyei ziangh hoc ninh cau hmien mangc buatc dauh mienh baeng cuotv nzuqc ndaauv nanv jienv, souv jienv ninh nyei nza'hmien. Yo^su^waa mingh taux fatv deix ninh wuov naaic gaax, Meih se tengx yie mbuo fai tengx yie mbuo nyei win-wangv? Wuov dauh mienh dau, Maiv zeiz. Yie daaih nyei se yie zoux Ziouv nyei domh baeng-bieiv. Yo^su^waa ziouc puoqv njiec ndau baaix yaac naaic ninh, Yie nyei Ziouv aah! Meih oix yie, meih nyei bou, zoux haaix nyungc? Ziouv nyei domh baeng-bieiv gorngv mbuox Yo^su^waa, Meih oix zuqc tutv nqoi heh, weic zuqc meih souv jienv naaiv norm dorngx se cing-nzengc nyei dorngx. Yo^su^waa ziouc ei jienv zoux aqv. Yo^su^waa da'luoqc zaang. Hoc dauh gorngv, Ye^li^ko Zingh mbaang. Da'yietv mingh taux 27 yiemc. Laaix I^saa^laa^en Mienh Ye^li^ko Zingh nyei mienh guon jienv zingh gaengh, maiv maaih haaix dauh haih bieqc cuotv. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Mangc maah! Yie zungv zorqv Ye^li^ko Zingh liemh zingh nyei hungh diex caux henv haic nyei baeng jiu bun meih mi'aqv. Meih mbuo nyei zuangx baeng oix zuqc huing wuov norm zingh yietc hnoi yietc nzuonx. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux buangv juqv hnoi. Bun siec dauh sai mienh nanv jienv siec norm ba'gi yungh jorng mingh ndaangc laengz ngaengc waac faang. Taux siec hnoi wuov hnoi, meih mbuo oix zuqc huing Ye^li^ko Zingh siec nzuonx, yaac bun sai mienh biomv jienv jorng mingh. Ninh mbuo biomv jorng nyei qiex ndaauv wuov zanc, meih mbuo yietv haiz nor, zuangx baeqc fingx oix zuqc njiec qaqv heuc mbui. Zingh laatc ziouc mbaang njiec nzengc. Gorqv-mienh oix zuqc yiem gorqv-mienh nyei dorngx baeng zaqc bieqc zingh. Nun nyei dorn, Yo^su^waa, ziouc heuc sai mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Bouh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih gaeng jienv mingh, yaac bun siec dauh sai mienh nanv jienv siec norm ba'gi yungh jorng mingh ndaangc laengz ngaengc waac faang. Ninh aengx gorngv mbuox baeqc fingx, Oix zuqc mingh aqv. Oix zuqc huing wuov norm zingh, bun baeng dorh jienv wuoqc ginc mingh ndaangc Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang. Yo^su^waa gorngv mbuox baeqc fingx liuz, wuov deix siec dauh sai mienh nanv jienv siec norm ba'gi yungh jorng ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien biomv jienv mingh. Maaih Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang gan jienv ninh mbuo mingh. Dorh jienv wuoqc ginc wuov deix baeng mingh ndaangc biomv jorng nyei sai mienh, mbungh nqa'haav nqaang nyei baeng yaac gan jienv laengz ngaengc waac faang mingh. Sai mienh yaac maiv dingh liouh nyei biomv jorng. Mv baac Yo^su^waa hatc baeqc fingx, Meih mbuo maiv dungx gaengh heuc, maiv dungx bun haaix dauh haiz meih mbuo nyei qiex, yaac maiv dungx gorngv yietc joux waac. Oix zuqc zuov taux yie mbuox meih mbuo heuc wuov norm hnoi cingx daaih heuc. Ninh hnangv naaiv bun Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang huing Ye^li^ko Zingh yietc nzuonx. Huing liuz, ninh mbuo ziouc nzuonx ndopv-liuh ciangv jiex muonz. Da'nyeic ndorm nziouv nyei Yo^su^waa jiez sin daaih, Sai mienh aengx bouh Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang gaeng jienv. Siec dauh sai mienh nanv jienv siec norm ba'gi yungh jorng ziouc mingh ndaangc Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang, yietc binc mingh yietc binc biomv jorng. Dorh mborqv jaax nyei wuoqc ginc wuov deix baeng mingh ndaangc ninh mbuo. Mbungh nqa'haav nqaang nyei baeng yaac gan jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang mingh. Sai mienh yaac maiv dingh liouh nyei biomv jorng. Da'nyeic hnoi ninh mbuo aengx huing zingh yietc nzuonx liuz, ziouc nzuonx wuov ciangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor linh jienv zoux buangv juqv hnoi. Da'cietv hnoi nziouv nyei, lungh mbiouh mbiouz njang hnangv. Ninh mbuo jiez sin daaih aengx hnangv jiez daaih wuov nor huing Ye^li^ko Zingh siec nzuonx. Kungx wuov hnoi hnangv ninh mbuo huing siec nzuonx. Huing taux da'cietv nzuonx, sai mienh biomv ba'gi yungh jorng nyei ziangh hoc, Yo^su^waa mbuox baeqc fingx, Heuc aqv, weic zuqc Ziouv zorqv naaiv norm zingh jiu bun meih mbuo mi'aqv. Naaiv norm zingh caux yiem zingh gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc mietc nzengc weic fungx dangx bun Ziouv. Kungx siex cuotv maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, caux yiem ninh nyei biauv gu'nyuoz nyei mienh nyei maengc hnangv, weic zuqc Laa^hapc tengx bingx mbuo paaiv mingh caaiv juoqv nyei mienh. Mv baac meih mbuo oix zuqc simv jienv oix zuqc mietc weic fungx dangx bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Nzauh heix meih mbuo zorqv deix wuov deix ga'naaiv ziouc zoux bun I^saa^laa^en Mienh nyei ciangv haih zuqc mietc, yaac zuqc zeqc naanc hoic. Yietc zungv jiem nyaanh caux longc dongh siqv longc hlieqv zoux daaih nyei ga'naaiv se weih cing-nzengc nyei ga'naaiv fungx bun Ziouv. Oix zuqc dorh mingh an jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Sai mienh ziouc biomv jorng, I^saa^laa^en nyei zuangx baeqc fingx yaac heuc. Baeqc fingx yietv haiz jorng nyei qiex mbui, baeqc fingx njiec qaqv heuc wuov zanc, zingh laatc ziouc mbaang mbeih nzengc. I^saa^laa^en Mienh, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx, baeng zaqc bieqc mingh caangv duqv naaiv norm zingh. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv mietc nzengc yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv, liemh m'jangc, m'sieqv, gox, lunx, ngongh, ba'gi yungh caux lorh. Yo^su^waa ziouc gorngv mbuox dongh zinh ndaangc mingh caaiv juoqv zaah deic-bung wuov deix i laanh mienh, Meih mbuo oix zuqc bieqc maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn nyei biauv mingh, dorh ninh caux yiem ninh nyei biauv gu'nyuoz nyei yietc zungv mienh cuotv daaih, zoux ei meih mbuo caux ninh houv nyei waac. Wuov deix i laanh caaiv juoqv nyei mienh lunx mienh ziouc bieqc mingh dorh Laa^hapc caux ninh nyei diex maac, muoz-doic caux ninh nyei biauv zong mienh yietc zungv cuotv daaih, yaac dorh ninh mbuo mingh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei ndopv-liuh ciangv ga'nyiec maengx. Ninh mbuo longc douz buov nzengc wuov norm zingh caux wuov norm zingh nyei yietc zungv ga'naaiv. Kungx jiem nyaanh caux longc dongh siqv, longc hlieqv zoux daaih nyei ga'naaiv ninh mbuo dorh mingh hietv jienv zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Mv baac Yo^su^waa siex cuotv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, Laa^hapc, caux Laa^hapc nyei die nyei biauv zong mienh caux Laa^hapc nyei yietc zungv mienh nyei maengc, weic zuqc Laa^hapc tengx bingx Yo^su^waa paaiv mingh Ye^li^ko Zingh caaiv juoqv nyei mienh. Laa^hapc nyei zeiv-fun yiem I^saa^laa^en taux ih jaax hnoi. Dongh wuov zanc Yo^su^waa gorngv cuotv houv nyei waac mbuox zuangx mienh. Ninh gorngv, Haaix dauh jiez gorn oix siang-ceix Ye^li^ko Zingh jiez daaih, wuov dauh ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien zuqc nzioux aqv. Haaix dauh liepc naaiv norm zingh nyei gorn-ndoqv, wuov dauh ziouc zuqc guangc ninh nyei dorn-hlo. Haaix dauh liepc zingh gaengh, wuov dauh zuqc guangc ninh nyei dorn-faix. Hnangv naaic, Ziouv caux Yo^su^waa yiem. Yo^su^waa nyei mengh dauh yaac sing buangv wuov norm deic-bung. Yo^su^waa da'7 zaang. Hlo dauh gorngv, Aa^kaan nyei zuiz. Da'1 mingh taux 26 yiemc. I^saa^laa^en Mienh maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh mbuo nzepv cuotv horpc zuqc mietc weic fungx dangx bun Ziouv nyei ga'naaiv, weic zuqc Aa^kaan nzepv cuotv horpc zuqc fungx dangx bun Ziouv nyei ga'naaiv. Aa^kaan zoux Kaan^mi nyei dorn. Kaan^mi zoux Sapc^ndi nyei dorn. Sapc^ndi zoux Zelaa nyei dorn, Yu^ndaa Fingx. Laaix Aa^kaan zoux nyei sic Ziouv qiex jiez haic I^saa^laa^en Mienh. Yo^su^waa paaiv mienh yiem Ye^li^ko Zingh faaux taux Ai Zingh. Ai Zingh yiem nitv Mbetc^aa^wen, Mbetc^en Zingh nyei dong bung maengx. Yo^su^waa mbuox ninh mbuo, Faaux mingh caaiv juoqv zaah mangc wuov norm deic-bung. Ninh mbuo ziouc faaux mingh zaah Ai Zingh. Ninh mbuo nzuonx daaih gorngv mbuox Yo^su^waa, Maiv zuqc bun yietc zungv baeqc fingx faaux mingh mborqv Ai Zingh. Bun 2000-3000 dauh mienh mingh mborqv gaux aqv. Maiv zuqc bun zuangx baeqc fingx mingh kouv weic zuqc wuov norm zingh nyei mienh maiv camv. Hnangv naaic maaih leih maiv go 3000 dauh faaux mingh. Ninh mbuo yaac yiem Ai Zingh mienh nyei wuov ndaangc biaux. Ai Zingh nyei mienh daix ninh mbuo 36 dauh nyei dorngx. Ai Zingh nyei mienh yiem zingh gaengh zunc ninh mbuo taux Ce^mbaa^lim yiem njiec jiex nyei dorngx daix ninh mbuo. I^saa^laa^en baeqc fingx gamh nziex gau, mba'nziu zungv yuqc nzengc hnangv wuom nor. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox nzauh haic, ziouc betv ninh mbuo nyei lui puoqv njiec Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang nza'hmien maengx yiem taux lungh maanz-hmuangx. Ninh mbuo aengx zorqv nie-mbung hiaamx jienv ganh nyei m'nqorngv. Yo^su^waa naaic Ziouv, O Ziouv Tin-Hungh aah! Weic haaix diuc dorh naaiv deix baeqc fingx jiex naaiv bung Jor^ndaen Ndaaih daaih? Weic zorqv yie mbuo jiu bun yiem Aa^mo^lai Mienh nyei buoz-ndiev zuqc mietc fai? Feix duqv yie mbuo buangv eix yiem wuov bung Jor^ndaen Ndaaih. Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor gorngv weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ih zanc zuqc ninh mbuo nyei win-wangv zunc biaux? Kaa^naa^an Mienh caux naaiv norm deic-bung yietc zungv nyei baeqc fingx duqv haiz naaiv deix fienx, ninh mbuo oix daaih weih jienv daix nzengc yie mbuo. Wuov zanc meih oix hnangv haaix nor zoux weic beu jienv meih hlo haic nyei mengh? Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Souv jiez sin daaih maah! Meih weic haaix diuc puoqv njiec taux ndau mingh? I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz mi'aqv. Ninh mbuo ngaengc yie caux ninh mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac, dongh yie hatc ninh mbuo ei jienv zoux. Ninh mbuo nzepv cuotv oix zuqc fungx dangx bun yie nyei ga'naaiv. Ninh mbuo nimc, ninh mbuo gorngv-baeqc yaac zorqv wuov deix ga'naaiv dorh mingh caux ninh mbuo ganh nyei ga'naaiv siou. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh cingx daaih maiv haih mborqv maiv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo oix zuqc daaux nqaang biaux weic ninh mbuo benx zuqc mietc nyei ga'naaiv mi'aqv. Yiem naaiv mingh yie maiv caux meih mbuo yiem aqv. Cuotv liuz meih mbuo mietc nzengc dongh fungx dangx bun yie wuov deix ga'naaiv. Mingh aqv. Mingh tengx baeqc fingx saax nzengc uix. Oix zuqc mbuox ninh mbuo, oix zuqc saax ganh nyei uix liuc leiz ziangx weic njang hnoi, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx maaih fungx dangx bun Ziouv nyei ga'naaiv. Se gorngv meih mbuo maiv zorqv naaiv deix ga'naaiv cuotv mingh, meih mbuo maiv haih mborqv maiv hingh meih mbuo nyei win-wangv aqv. Njang ndorm meih mbuo oix zuqc yietc fingx yietc fingx nyei cuotv daaih. Ziouv ginv haaix fingx mienh, wuov fingx oix zuqc yietc bungh yietc bungh cuotv daaih. Ziouv ginv haaix bungh mienh, wuov bungh oix zuqc yietc buonc yietc buonc cuotv daaih. Ziouv ginv haaix buonc mienh, wuov buonc oix zuqc yietc dauh yietc dauh cuotv daaih. Zorqv zuqc haaix dauh maaih naaiv deix oix zuqc zorqv benx fungx dangx bun Ziouv nyei ga'naaiv, oix zuqc longc douz buov guangc liemh ninh ganh caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, weic zuqc ninh ngaengc Ziouv caux meih mbuo laengz jiex nyei ngaengc waac. Ninh yaac yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx zoux nyaiv haic nyei sic. Da'nyeic ndorm nziouv nyei Yo^su^waa dorh I^saa^laa^en Mienh yietc fingx yietc fingx nyei cuotv daaih ziouc ndortv zuqc Yu^ndaa Fingx. Yu^ndaa Fingx nyei bung-bung mienh cuotv daaih ziouc ndortv zuqc Zelaa Mienh. Zelaa Mienh yietc buonc yietc buonc cuotv daaih ziouc ndortv zuqc Sapc^ndi. Yo^su^waa ziouc bun Sapc^ndi wuov buonc mienh yietc dauh yietc dauh cuotv daaih ziouc ndortv zuqc Aa^kaan. Aa^kaan zoux Kaan^mi nyei dorn. Kaan^mi zoux Sapc^ndi nyei dorn. Sapc^ndi zoux Zelaa nyei dorn, Yu^ndaa Fingx. Yo^su^waa gorngv mbuox Aa^kaan, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc taaih Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, yaac oix zuqc ceng ninh. Meih hnangv haaix nor zoux oix zuqc gorngv zaqc mbuox yie, maiv dungx bingx yie. Aa^kaan dau Yo^su^waa, Zeiz nyei. Yie za'gengh baamz zuiz zoux dorngc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv nor zoux. Yiem caangv duqv daaih nyei ga'naaiv yie buatc yietc deix Mbaa^mbi^lon Deic-Bung nyei domh lui nzueic haic caux yietc joih 18 lungz nyaanh, aengx caux yietc diuh jiem, hniev-daauh 15 lungz. Yie ziouc mueic jieqv naaiv deix ga'naaiv aengx zorqv daaih. Naaiv deix ga'naaiv biopv jienv yie nyei ndopv-liuh gu'nyuoz nyei ndau-ndiev, nyaanh yiem kuotv-ndoqv. Yo^su^waa ziouc paaiv deix mienh mingh. Ninh mbuo ziouc tiux jienv mingh Aa^kaan nyei ndopv-liuh, lorz buatc wuov deix ga'naaiv biopv jienv ndopv-liuh gu'nyuoz, nyaanh yiem kuotv-ndoqv. Ninh mbuo ziouc yiem ndopv-liuh gu'nyuoz zorqv cuotv daaih dorh mingh taux Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh wuov an jienv Ziouv nyei nza'hmien. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc dorh Zelaa nyei fun, Aa^kaan, caux domh lui, nyaanh, jiem-diuh, liemh Aa^kaan nyei dorn, sieqv, ngongh, lorh, yungh, ba'gi yungh, liemh ndopv-liuh caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv faaux wuov jiex Aa^ko Horngz mingh. Yo^su^waa gorngv, Meih weic haaix diuc dorh zeqc naanc daaih bun yie mbuo? Ih hnoi Ziouv oix bun meih zuqc zeqc naanc aqv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc longc la'bieiv zong ninh daic. Liemh ninh nyei biauv zong mienh caux ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv yietc zungv ninh mbuo longc la'bieiv zong yaac longc douz buov nzengc. Zuangx mienh aengx zorqv la'bieiv ndui jienv Aa^kaan nyei sei, benx yietc domh ndui la'bieiv taux ih jaax hnoi. Nqa'haav Ziouv nyei ga'qiex fiu. Weic naaiv deix sic taux ih jaax hnoi mienh heuc wuov norm dorngx zoux Aa^ko Horngz. Yo^su^waa da'8 zaang. Ho dauh gorngv, Ai Zingh zuqc mborqv baaic. Da'1 mingh taux 29 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv huaang. Gunv dorh yietc zungv baeng caux jienv meih faaux Ai Zingh mingh aqv. Mangc maah! Yie zungv zorqv Ai Zingh nyei hungh caux ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei zingh caux ninh nyei deic-bung jiu bun meih. Meih oix zuqc zoux bun Ai Zingh caux wuov norm zingh nyei hungh hnangv meih zoux bun Ye^li^ko Zingh caux zingh nyei hungh diex nor. Mv baac meih mbuo caangv duqv daaih nyei ga'naaiv caux saeng-kuv meih mbuo ganh gunv longc aqv. Meih mbuo liuc leiz mborqv jaax oix zuqc bingx jienv zingh nqa'haav maengx zuov. Yo^su^waa caux yietc zungv mborqv jaax nyei baeng ziouc mingh Ai Zingh. Ninh ginv duqv 30000 dauh mborqv jaax henv nyei baeng, bun ninh mbuo lungh muonz zanc cuotv jauv mingh. Yo^su^waa paaiv ninh mbuo, Mangc maah! Meih mbuo mingh bingx jienv zingh nqa'haav maengx, maiv dungx leih zingh go cung. Dauh dauh mienh oix zuqc mbenc ziangx zuov jienv. Yie ganh aengx caux yie yiem nyei yietc zungv baeqc fingx ziouc hungx jienv zingh mingh. Wuov zanc zingh nyei mienh ziouc cuotv daaih caux yie mbuo mborqv jaax hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor. Yie mbuo ziouc tuix cuotv daaux nqaang biaux ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc cuotv daaih zunc yie mbuo taux yie mbuo nduov ninh mbuo leih zingh go, weic zuqc ninh mbuo oix gorngv, Naaiv deix zuangx mienh aengx biaux mbuo hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor. Hnangv naaic yie mbuo ziouc biaux jienv ninh mbuo mingh. Meih mbuo yiem bingx jienv nyei dorngx cuotv daaih caangv wuov norm zingh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zungv zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo caangv duqv zingh daaih wuov zanc, oix zuqc longc douz buov zingh ei Ziouv nyei waac zoux. Naaiv se yie paaiv meih mbuo mi'aqv. Yo^su^waa ziouc heuc ninh mbuo mingh aqv. Ninh mbuo ziouc mingh. Ninh mbuo oix zuqc bingx jienv zuov nyei dorngx, yiem Mbetc^en Zingh caux Ai Zingh nyei mbu'ndongx Ai Zingh nyei fai bung maengc. Mv baac wuov muonz Yo^su^waa caux baeqc fingx yiem wuov ciangv. Lungh ndorm nziouv nyei Yo^su^waa jiez sin daaih ziouc dimv ninh nyei baeng. Ninh caux I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv mingh ndaangc dorh baeng faaux Ai Zingh. Yo^su^waa dorh jienv caux ninh mingh wuov deix baeng hungx jienv Ai Zingh mingh taux fatv deix, yiem zingh nyei nza'hmien maengx, ziouc liepc ciangv yiem zingh nyei baqv bung. Maaih norm horngz nqaeqv jienv ninh mbuo caux Ai Zingh mbu'ndongx. Yo^su^waa aengx dorh leih maiv go 5000 dauh baeng bun ninh mbuo mingh bingx jienv Mbetc^en caux Ai Zingh mbu'ndongx yiem Ai Zingh nyei fai bung maengc. Ninh mbuo ziouc bun baeng yiem paaiv ziangx nyei dorngx, dongh camv jiex wuov deix baeng yiem zingh nyei baqv bung, aengx maaih bingx jienv zingh nyei fai bung wuov deix baeng. Dongh naaic muonz Yo^su^waa yiem wuov horngz. Ai Zingh nyei hungh diex buatc hnangv naaic, ninh lungh ndorm nziouv nyei gaanv jienv dorh zingh nyei yietc zungv baeng siepv-siepv nyei cuotv mingh taux Aa^laa^mbaa Horngz, aengx yiem zinh ndaangc mborqv jaax nyei dorngx caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Mv baac ninh maiv hiuv duqv maaih baeng bingx jienv zingh nqa'haav maengx daaih mborqv ninh mbuo. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeng ziouc duqv eix zoux hnangv zuqc suei nor, biaux Ai Zingh nyei mienh yaac hungx jienv deic-bung-huaang mingh. Zingh gu'nyuoz nyei yietc zungv m'jangc dorn ziouc heuc nzoih cuotv daaih zunc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo zunc Yo^su^waa wuov zanc, ninh mbuo gunv zunc gunv leih zingh go. Ai Zingh caux Mbetc^en Zingh maiv zengc yietc dauh m'jangc dorn maiv cuotv mingh zunc I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo koi nqoi zingh guangc jienv mingh zunc I^saa^laa^en Mienh. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Sung yiem meih nyei buoz wuov diuh cang cuotv hungx mingh Ai Zingh, weic zuqc yie oix zorqv wuov norm zingh jiu bun meih. Yo^su^waa ziouc sung yiem ninh nyei buoz wuov diuh cang cuotv hungx jienv Ai Zingh. Yo^su^waa yietv sung ninh nyei buoz, bingx jienv wuov deix baeng ziouc cuotv daaih baeng zaqc tiux bieqc zingh, caangv duqv wuov norm zingh mi'aqv. Ninh mbuo ziouc siepv-siepv nyei buov Ai Zingh. Ai Zingh nyei mienh huin nzuonx mangc, buatc douz-sioux cutv-cutv nyei yiem zingh faaux gu'nguaaic lungh. Ninh mbuo ziouc lorz maiv duqv jauv biaux mingh naaiv bung fai wuov bung, weic zuqc dongh biaux mingh deic-bung-huaang wuov deix I^saa^laa^en Mienh daaux nqaang daaih caux zunc ninh mbuo wuov deix mborqv jaax. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh buatc bingx jienv wuov deix baeng caangv duqv zingh mi'aqv, yaac buatc douz-sioux yiem zingh faaux, ninh mbuo ziouc daaux sin daaih daix Ai Zingh nyei mienh. Dongh bingx jienv caangv zingh wuov deix baeng yaac cuotv zingh daaih caux Ai Zingh nyei mienh mborqv jaax. Ai Zingh nyei mienh ziouc zuqc yiem i bung I^saa^laa^en baeng mbu'ndongx. Naaiv bung yaac maaih, wuov bung yaac maaih. I^saa^laa^en baeng daix ninh mbuo. Maiv maaih yietc dauh biaux duqv ndutv fai cuotv singx maengc. Mv baac Ai Zingh nyei hungh ninh mbuo zorqv naang dorh mingh bun Yo^su^waa. I^saa^laa^en baeng yiem lomc-huaang caux deic-bung-huaang daix nzengc zunc ninh mbuo wuov deix Ai Zingh nyei m'jangc dorn. Maiv zengc yietc dauh maiv zuqc nzuqc ndaauv daix. Nqa'haav I^saa^laa^en Mienh aengx nzuonx Ai Zingh mingh longc nzuqc ndaauv daix nzengc zingh gu'nyuoz nyei mienh, dongh wuov hnoi zuqc daix daic nyei mienh, liemh m'jangc m'sieqv maaih 12000 dauh, se Ai Zingh nyei yietc zungv mienh. Weic zuqc Yo^su^waa nyei buoz nanv jienv cang sung jienv, ninh maiv hluotv nzuonx, zuov taux ninh daix nzengc Ai Zingh nyei yietc zungv mienh. Mv baac I^saa^laa^en Mienh zorqv wuov norm zingh nyei saeng-kuv caux caangv duqv daaih nyei ga'naaiv benx ninh mbuo ganh nyei buonc, ziux Ziouv paaiv Yo^su^waa nyei waac. Hnangv naaic Yo^su^waa ziouc buov qui Ai Zingh, zoux bun wuov norm zingh benx zingh-huaang, yietc liuz ndui jienv taux ih jaax hnoi. Ninh zorqv Ai Zingh nyei hungh diex ndiux jienv ndiangx taux hmuangx. Mba'hnoi muotv nyei ziangh hoc, Yo^su^waa paaiv baeng mingh zorqv hungh nyei sei yiem ndiangx njiec daaih, dorh mingh guangc jienv zingh gaengh ndaangc. Ninh mbuo yaac zorqv la'bieiv ndui ndapv jienv sei benx yietc domh ndui. Naaiv ndui la'bieiv corc yiem taux ih jaax hnoi. Ho dauh gorngv, Yiem E^mbaan Mbong Ceu Leiz-Latc. 30 mingh taux 35 yiemc. Yo^su^waa yiem E^mbaan Mbong ceix norm ziec-dorngh weic Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, ziux Ziouv nyei bou, Mose, paaiv ziangx I^saa^laa^en Mienh nyei waac. Ninh mbuo ceix daaih ziux Mose nyei Leiz-Latc Sou fiev jienv sei. Ceix ziec-dorngh oix zuqc longc maiv zorc jiex nyei la'bieiv, se maiv longc hlieqv-jaa-sic zuqc fai ndingh jiex nyei la'bieiv. Ceix ziangx, ninh mbuo zorqv buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Ziouv. Yo^su^waa yiem wuov dorng jienv I^saa^laa^en Mienh zorqv Mose fiev nyei Leiz-Latc fiev jienv la'bieiv. I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, maiv gunv buonv-deic mienh fai yiem ninh mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, caux mienh gox, caux zoux hlo nyei jien, caux siemv zuiz jien, souv jienv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang i bung ga'hlen, yiem gaeng laengz ngaengc waac faang nyei Lewi sai mienh nyei nza'hmien. I^saa^laa^en Mienh yietc buonc souv jienv Ge^li^sim Mbong nza'hmien maengx, yietc buonc souv E^mbaan Mbong nza'hmien maengx, hnangv Ziouv nyei bou, Mose, zinh ndaangc paaiv ziangx ninh mbuo weic buang waac bun I^saa^laa^en Mienh. Nqa'haav Yo^su^waa doqc Leiz-Latc nyei yietc zungv waac, liemh buang nyei waac caux zioux nyei waac, ziux fiev jienv Leiz-Latc Sou. Mose hatc nyei yietc zungv waac maiv maaih yietc joux Yo^su^waa maiv dorng jienv doqc bun yietc zungv gapv zunv nyei I^saa^laa^en Mienh, liemh m'sieqv dorn caux fu'jueiv aengx caux yiem ninh mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh muangx. Yo^su^waa da'juov zaang. Ho dauh gorngv, Gi^mbe^on Mienh Nduov Yo^su^waa. Da'yietv mingh taux 27 yiemc. Yiem Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx nyei zuangx hungh diex, se yiem mbong-aiv caux fai bung nyei mbong-juoqv caux yiem domh koiv hlen mingh taux Le^mbaa^norn Geh wuov deix Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Kaa^naa^an Mienh, Be^litv^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh haiz gorngv taux naaiv deix sic, ninh mbuo ziouc dongh hnyouv gapv qaqv oix mingh caux Yo^su^waa aengx caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Mv baac Gi^mbe^on Mienh haiz gorngv Yo^su^waa hnangv haaix nor zoux bun Ye^li^ko Zingh caux Ai Zingh wuov zanc, ninh mbuo ziouc daav guv guaix nyei za'eix. Ninh mbuo bun mienh mingh yaac dorh la'maah mbuoqc huv caux mbiev jienv dapv a'ngunc diuv nyei loz-ndoqv mbuoqc huv bun lorh tor jienv mingh. Ninh mbuo daapc mbiev jienv nyei loz-heh yaac zuqv loz-lui-houx. Dorh mingh nyei bienh fuix youc nqaai youc jiex mbuov. Ninh mbuo mingh taux Gin^gaan nyei ndopv-liuh ciangv lorz Yo^su^waa gorngv mbuox ninh caux I^saa^laa^en Mienh, Yie mbuo yiem go haic nyei deic-bung daaih. Tov caux yie mbuo liepc ngaengc waac. I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuox wuov deix Hi^wai Mienh, Nziex meih mbuo yiem leih yie mbuo maiv go saah? Wuov nyungc yie mbuo hnangv haaix nor haih caux meih mbuo liepc ngaengc waac? Ninh mbuo gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie mbuo zoux meih nyei bou. Mv baac Yo^su^waa naaic, Meih mbuo haaix nyungc mienh? Yiem haaix daaih? Ninh mbuo dau Yo^su^waa, Meih nyei bou mbuo yiem go haic nyei deic-bung daaih weic zuqc yie mbuo haiz Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, hlo haic nyei mengh hoc. Yie mbuo haiz gorngv Ziouv yiem I^yipv Deic-Bung zoux nyei yietc zungv sic, yaac haiz gorngv ninh hnangv haaix nor zoux bun yiem Jor^ndaen Ndaaih nyei dong bung maengx wuov deix i dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh, se zoux bun Hetv^mbon Zingh nyei Si^hon Hungh caux yiem Atc^taa^lotv Zingh gunv Mbaa^san Deic wuov dauh Okc Hungh. Weic naaiv yie mbuo nyei mienh gox caux yie mbuo nyei deic-bung nyei yietc zungv baeqc fingx gorngv mbuox yie mbuo, Dorh jienv yiem jauv zaangc nyanc nyei bienh fuix mingh lorz ninh mbuo, yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mbuo zoux meih mbuo nyei bou. Tov caux yie mbuo liepc ngaengc waac. Yie mbuo cuotv jauv daaih lorz meih mbuo wuov hnoi, naaiv deix njuov corc jorm nyei. Mangc maah! Ih zanc nqaai nzengc yaac jiex mbuov mi'aqv. Naaiv deix dapv diuv nyei ndopv-mbuoqc yie mbuo dapv a'ngunc diuv wuov zanc corc siang nyei, mv baac mangc maah! Ih zanc huv mi'aqv. Yie mbuo nyei lui-houx caux heh yaac loz nzengc mi'aqv, weic zuqc jauv za'gengh go haic. I^saa^laa^en Mienh ziouc zipv wuov deix mienh nyei nyanc hopv daaih, mv baac ninh mbuo maiv naaic Ziouv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Yo^su^waa ziouc caux ninh mbuo gorngv horpc yaac liepc ngaengc waac liouh ninh mbuo nyei maengc. I^saa^laa^en Mienh nyei yietc zungv bieiv zeiv yaac houv jienv oix ei naaiv deix ngaengc waac. I^saa^laa^en Mienh caux Gi^mbe^on Mienh liepc liuz ngaengc waac nqa'haav buo hnoi, ziouc hiuv duqv naaiv deix mienh yiem leih ninh mbuo maiv go. I^saa^laa^en Mienh ziouc cuotv jauv. Buo hnoi wuov hnoi ninh mbuo taux wuov deix mienh nyei zingh. Wuov deix mienh nyei zingh heuc Gi^mbe^on, Ke^fi^laa, Mbe^e^lotv caux Ki^li^yaatv Ye^aa^lim. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv daix ninh mbuo, weic zuqc wuov deix bieiv zeiv ziangv jienv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, caux ninh mbuo houv waac. Zuangx baeqc fingx ngopv wuov deix bieiv zeiv. Mv baac yietc zungv bieiv zeiv gorngv mbuox gapv zunv nyei zuangx mienh, Yie mbuo ziangv jienv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, caux ninh mbuo houv jienv waac. Ih zanc yie mbuo maiv haih hoic ninh mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux bun ninh mbuo. Oix zuqc siex cuotv ninh mbuo nyei maengc. Maiv zei aeqv, laaix yie mbuo maiv ei yie mbuo caux ninh mbuo houv nyei waac, nziex mbuo haih zuqc Tin-Hungh nouz. Wuov deix bieiv zeiv aengx gorngv mbuox baeqc fingx, Oix zuqc siex cuotv ninh mbuo nyei maengc. Mv baac bun ninh mbuo tengx I^saa^laa^en nyei zuangx baeqc fingx gaeqv zaangh ndaam wuom. Ninh mbuo ziouc ei jienv bieiv zeiv caux wuov deix mienh laengz jiex nyei waac zoux. Yo^su^waa ziouc heuc wuov deix Gi^mbe^on Mienh daaih, yaac gorngv ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc nduov yie mbuo? Meih mbuo gorngv, Yie mbuo yiem leih meih mbuo go haic, mv baac meih mbuo za'gengh yiem nitv yie mbuo fatv nyei. Ih zanc meih mbuo zuqc zioux aqv. Meih mbuo yietc liuz biaux maiv ndutv zoux nouh. Oix zuqc yietc liuz gaeqv zaangh ndaam wuom weic yie nyei Tin-Hungh nyei biauv. Ninh mbuo dau Yo^su^waa, Yie mbuo, meih nyei bou, haiz gorngv duqv mengh nyei. Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, paaiv ziangx ninh nyei bou, Mose, zorqv nzengc naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo, yaac mietc nzengc naaiv norm deic-bung yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx nyei yietc zungv mienh nyei maengc. Weic naaiv yie mbuo laaix meih mbuo za'gengh gamh nziex haic, nzauh heix meih mbuo hoic yie mbuo nyei maengc cingx daaih hnangv naaiv nor zoux. Ih zanc yie mbuo yiem meih nyei buoz-ndiev. Ziux meih buatc zoux duqv horpc, zoux duqv longx gunv zoux bun yie mbuo aqv. Yo^su^waa ziouc tengx ninh mbuo biaux ndutv I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev, maiv zuqc I^saa^laa^en Mienh daix ninh mbuo. Dongh wuov hnoi Yo^su^waa paaiv Gi^mbe^on Mienh weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, yaac weic Ziouv oix ginv ziangx wuov norm dorngx nyei ziec-dorngh gaeqv zaangh ndaam wuom. Taux ih jaax hnoi ninh mbuo corc hnangv naaiv nor zoux. Yo^su^waa 10 zaang. Hoc dauh gorngv, Aa^mo^lai Mienh zuqc suei. Da'yietv mingh taux 15 yiemc. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, Aa^ndo^ni^se^ndekc, haiz gorngv Yo^su^waa caangv duqv Ai Zingh yaac mietc nzengc mi'aqv. Yo^su^waa zoux bun Ai Zingh caux Ai Zingh nyei hungh hnangv ninh zoux bun Ye^li^ko Zingh caux Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. Aa^ndo^ni^se^ndekc aengx haiz gorngv Gi^mbe^on Zingh nyei mienh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv horpc yaac yiem nitv ninh mbuo fatv nyei. Ninh caux ninh nyei baeqc fingx za'gengh gamh nziex haic, weic zuqc Gi^mbe^on Zingh benx domh zingh. Hnangv nor maaih hungh yiem nyei domh zingh hlo yaac gauh hlo Ai Zingh. Wuov norm zingh nyei yietc zungv m'jangc dorn yaac mborqv jaax henv haic. Hnangv naaic, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, Aa^ndo^ni^se^ndekc, ziouc paaiv mienh mingh lorz He^mbo^lon Zingh nyei hungh, Ho^ham, Yaan^mutv Zingh nyei hungh, Bilaam, Laa^kitv Zingh nyei hungh, Yaa^fie, caux Ekc^lon Zingh nyei hungh, Nde^mbi, gorngv mbuox ninh mbuo, Tov meih mbuo daaih yie naaiv tengx yie mborqv Gi^mbe^on Zingh, weic zuqc wuov norm zingh nyei mienh caux Yo^su^waa aengx caux I^saa^laa^en Mienh gorngv horpc liepc ngaengc waac mi'aqv. Wuov deix biaa dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh maaih Ye^lu^saa^lem Zingh, He^mbo^lon Zingh, Yaan^mutv Zingh, Laa^kitv Zingh caux Ekc^lon Zingh nyei hungh diex, caux yietc zungv mborqv jaax nyei baeng gapv qaqv faaux mingh liepc ciangv caux Gi^mbe^on Zingh nyei mienh mborqv jaax. Gi^mbe^on Mienh ziouc paaiv mienh mingh wuov Gin^gaan nyei ndopv-liuh ciangv lorz Yo^su^waa. Ninh mbuo gorngv, Tov meih maiv dungx guangc yie mbuo meih nyei bou. Gaanv daaih tengx yie mbuo, yaac njoux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yiem mbong-aiv dorngx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei zuangx hungh diex gapv qaqv daaih mborqv yie mbuo. Yo^su^waa ziouc dorh jienv yietc zungv baeng-maanh, liemh mborqv jaax gauh henv jiex nyei baeng yiem Gin^gaan cuotv jauv mingh. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mi'aqv. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yo^su^waa yiem Gin^gaan ziangh muonz yangh jauv mingh. Taux wuov ziouc liemh zeih caux ninh mbuo mborqv jaax. Ziouv zoux bun Aa^mo^lai Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien maengx lunc nzengc mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh yiem Gi^mbe^on Zingh daix ninh mbuo camv haic, yaac zunc jienv daix jienv mingh Mbetc^ho^lon nyei jauv faaux jiex nyei dorngx, zunc daix jienv ninh mbuo mingh taux Aa^se^kaa Zingh caux Makv^ke^ndaa Zingh. Aa^mo^lai Mienh biaux jienv I^saa^laa^en Mienh yiem Mbetc^ho^lon njiec jiex nyei dorngx wuov zanc, Ziouv bun domh borqc yiem lungh ndortv njiec mborqv jienv ninh mbuo mingh taux Aa^se^kaa Zingh. Ninh mbuo ziouc daic mi'aqv. Zuqc borqc mborqv daic nyei mienh gauh camv I^saa^laa^en Mienh longc nzuqc ndaauv daix daic nyei mienh. Dongh Ziouv jiu Aa^mo^lai Mienh bun I^saa^laa^en Mienh wuov hnoi, Yo^su^waa dorng jienv I^saa^laa^en Mienh tov Ziouv. Ninh gorngv, Mba'hnoi aah! Dingh jienv Gi^mbe^on Zingh gu'nguaaic maah! Hlaax aah! Yiem jienv Aa^yaa^lon Horngz gu'nguaaic maah! Mba'hnoi ziouc dingh jienv, hlaax yaac maiv dongz aqv. Zuov taux I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Naaiv deix sic fiev jienv yiem Yaa^saa Sou, Mba'hnoi dingh jienv ziangx lungh gu'nguaaic maiv ndortv njiec aav lamh buangv yietc hnoi nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc nyei hnoi caux nqa'haav hingv nyei hnoi maiv maaih jiex yietc norm hnoi hnangv naaiv norm hnoi, dongh Ziouv muangx baamh mienh nyei waac. Se Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh daaux nqaang nzuonx Gin^gaan ciangv mi'aqv. Ho dauh gorngv, Aa^mo^lai Mienh nyei biaa dauh hungh zuqc daix daic. 16 mingh taux 43 yiemc. Wuov deix biaa dauh hungh biaux mingh bingx Maa^ke^ndaa Mbaengx-Kuotv gu'nyuoz. Maaih mienh mbuox Yo^su^waa, Wuov deix biaa dauh hungh maaih mienh lorz buatc bingx jienv Maa^ke^ndaa Mbaengx-Kuotv gu'nyuoz. Yo^su^waa gorngv, Meih mbuo fongv ziex norm domh la'bieiv ndapv jienv mbaengx-kuotv nzuih yaac paaiv mienh zuov jienv maah! Mv baac meih mbuo ganh maiv dungx yiem naaic zuov. Oix zuqc zunc jienv meih mbuo nyei win-wangv mingh, yiem ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang mborqv jienv mingh. Maiv dungx bun ninh mbuo biaux bieqc ninh mbuo nyei zingh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo mi'aqv. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh daix wuov deix mienh daic nzengc, kungx zengc dauh baav hnangv. Zengc wuov deix biaux bieqc weih wuonv nyei zingh mi'aqv. Zuangx baeng baengh orn nyei nzuonx taux Maa^ke^ndaa nyei ciangv, Yo^su^waa wuov. Yiem naaic daaih liemh maiv maaih haaix dauh gaamv gorngv I^saa^laa^en Mienh aqv. Yo^su^waa aengx gorngv, Koi nqoi mbaengx-kuotv dorh wuov deix biaa dauh hungh cuotv daaih taux yie naaiv. Ninh mbuo ziouc koi nqoi mbaengx-kuotv dorh wuov deix biaa dauh hungh cuotv. Maaih Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, He^mbo^lon Zingh nyei hungh, Yaan^mutv Zingh nyei hungh, Laa^kitv Zingh caux Ekc^lon Zingh nyei hungh. Ninh mbuo dorh wuov deix hungh diex mingh taux Yo^su^waa wuov. Yo^su^waa ziouc heuc I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx m'jangc dorn daaih, yaac mbuox dongh caux ninh cuotv mingh mborqv jaax wuov deix baeng-bieiv, Daaih fatv deix longc zaux caaiv jienv naaiv deix hungh nyei jaang. Ninh mbuo ziouc mingh fatv deix longc ninh mbuo nyei zaux caaiv jienv wuov deix hungh nyei jaang. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx daamv faix. Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc Ziouv oix hnangv naaiv nor zoux bun caux meih mbuo mborqv jaax wuov deix yietc zungv win-wangv. Nqa'haav Yo^su^waa zorqv naaiv deix biaa dauh hungh daix daic, dorh mingh ndiux jienv biaa diuh ndiangx. Ninh mbuo nyei sei ndiux jienv wuov ndiangx taux hmuangx. Mba'hnoi muotv geh nyei ziangh hoc Yo^su^waa paaiv mienh mingh bungx ninh mbuo nyei sei yiem ndiangx njiec daaih, dorh mingh guangc zinh ndaangc ninh mbuo bingx wuov norm mbaengx-kuotv. Ninh mbuo yaac zorqv ziex norm domh la'bieiv daaih ndapv jienv kuotv nzuih. Wuov deix la'bieiv corc yiem taux ih jaax hnoi. Dongh wuov hnoi Yo^su^waa caangv duqv Maa^ke^ndaa Zingh. Ninh longc nzuqc ndaauv daix daic wuov norm zingh nyei mienh caux hungh diex, yaac mietc nzengc ninh mbuo, maiv liouh yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Ninh zoux bun Maa^ke^ndaa Zingh nyei hungh hnangv zinh ndaangc zoux bun Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Maa^ke^ndaa Zingh mingh taux Libnaa Zingh, ziouc mborqv Libnaa Zingh. Ziouv yaac zorqv naaiv norm zingh caux naaiv norm zingh nyei hungh jiu bun I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Yo^su^waa longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, maiv liouh yietc dauh yiem naaic. Ninh zoux bun Libnaa Zingh nyei hungh hnangv zinh ndaangc zoux bun Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv Libnaa Zingh mingh Laa^kitv Zingh, ziouc weih jienv mborqv wuov norm zingh. Ziouv zorqv Laa^kitv Zingh jiu bun I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic hnoi Yo^su^waa caangv duqv wuov norm zingh, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh, hnangv ninh mbuo zoux bun Libnaa Zingh wuov nor. Wuov zanc Ge^se Mungv nyei hungh, Ho^laam, faaux daaih tengx Laa^kitv Zingh. Yo^su^waa ziouc zorqv ninh caux ninh nyei mienh daix nzengc, maiv zengc yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv Laa^kitv Zingh mingh Ekc^lon Zingh, ziouc weih jienv mborqv wuov norm zingh. Wuov hnoi ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc ninh mbuo. Wuov hnoi ninh mietc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, hnangv yiem Laa^kitv Zingh zoux nor. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv Ekc^lon Zingh aengx faaux taux He^mbo^lon Zingh, mborqv wuov norm zingh. Ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh yaac longc nzuqc ndaauv daix wuov norm zingh nyei hungh caux baeqc fingx. Liemh yiem weih gormx wuov norm zingh nyei fiuv-mungv nyei mienh, maiv liouh yietc dauh. Hnangv zoux bun Ekc^lon Zingh nor, ninh mbuo mietc nzengc wuov norm zingh caux yiem wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aengx daaux nqaang daaih mborqv Nde^mbi Zingh. Ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh caux wuov norm zingh nyei hungh, liemh weih gormx wuov norm zingh nyei fiuv-mungv. Ninh mbuo yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc ninh mbuo, mietc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, maiv liouh yietc dauh. Ninh mbuo zoux bun Nde^mbi Zingh hnangv ninh mbuo zoux bun He^mbo^lon Zingh, Libnaa Zingh caux wuov deix zingh nyei hungh diex nor. Yo^su^waa ziouc mborqv hingh nzengc wuov norm deic-bung, liemh mbong-aiv dorngx Negepc, caux fai bung nyei mbong-juoqv caux geh-zorng, liemh wuov deix dorngx nyei yietc zungv hungh diex. Maiv liouh yietc dauh, da'faanh haih tauv qiex nyei ga'naaiv yietc zungv mietc nzengc, hnangv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hatc ziangx nyei waac nor. Yo^su^waa yiem Kaa^ndetc^mbaa^nie mborqv hingh nzengc ninh mbuo mingh taux Gaa^saa Deic caux gormx Go^sen Deic-Bung, aengx mingh taux Gi^mbe^on Zingh. Wuov nzunc Yo^su^waa cuotv mingh mborqv hingh yietc zungv hungh diex, yaac caangv duqv ninh mbuo nyei ndau-beih, weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc nzuonx taux Gin^gaan nyei ndopv-liuh ciangv mi'aqv. Yo^su^waa 11 zaang. Hlo dauh gorngv, Yaa^mbin mbuo zuqc suei. Da'yietv mingh taux 15 yiemc. Haa^so Zingh nyei hungh, Yaa^mbin, duqv haiz naaiv deix sic ziouc paaiv mienh mingh lorz Maa^ndon Zingh nyei hungh, Yo^mbapc caux Sim^lon Zingh nyei hungh caux Akc^sapv Zingh nyei hungh, caux yiem baqv bung maengx nyei mbong-aiv dorngx nyei hungh, caux yiem Kin^ne^letv nyei naamh bung maengx Aa^laa^mbaa Deic, caux yiem la'aiv dorngx caux fai bung maengx nyei Naa^fotv Ndo^aa nyei hungh diex. Ninh aengx paaiv mienh mingh lorz dong bung caux fai bung nyei Kaa^naa^an Mienh, yiem mbong-aiv dorngx nyei Aa^mo^lai Mienh, Hitv^tai Mienh, Be^litv^si Mienh, Ye^mbutc Mienh caux yiem Mitv^mbaa Deic, He^mon Mbong-juoqv nyei Hi^wai Mienh. Naaiv deix hungh diex caux ninh mbuo nyei zuangx baeng-maanh cuotv daaih ndongc yiem koiv-hlen nyei saa-ziou camv, yaac maaih maaz caux mborqv jaax nyei maaz-cie camv haic. Naaiv deix zuangx hungh daaih gapv zunv doic, liepc ciangv yiem Me^lom Wuom-Hlen oix caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo. Njang hnoi doix naaiv norm ziangh hoc yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo yietc zungv yaac daic nzengc mi'aqv. Meih mbuo oix zuqc hngaqv dangx ninh mbuo nyei maaz nyei domh luangc jaan, yaac longc douz buov nzengc ninh mbuo nyei mborqv jaax cie. Yo^su^waa dorh yietc zungv baeng-maanh yiem Me^lom Wuom-Hlen liemh zeih buangh zuqc ziouc mborqv ninh mbuo. Ziouv zorqv ninh mbuo jiu bun I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh ziouc zunc jienv daix jienv ninh mbuo mingh taux Sai^ndorn Domh Zingh caux Mitv^le^fotv Maa^im, yaac zunc hungx jienv dong bung maengx mingh taux Mitv^mbaa Horngz, daix nzengc ninh mbuo. Maiv zengc yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Yo^su^waa ei jienv Ziouv paaiv nyei waac zoux. Ninh hngaqv dangx maaz nyei domh luangc jaan, yaac longc douz buov ninh mbuo nyei mborqv jaax cie. Wuov zanc Yo^su^waa daaux nqaang daaih caangv duqv Haaso Domh Zingh, yaac longc nzuqc ndaauv daix Haaso Zingh nyei hungh diex. Zinh ndaangc Haaso zoux wuov norm deic-bung nyei domh zingh. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix mietc nzengc wuov norm zingh nyei mienh. Da'faanh haih tauv qiex nyei ga'naaiv maiv liouh yietc dauh cuotv singx maengc. Yo^su^waa aengx longc douz buov nzengc Haaso Zingh. Yo^su^waa caangv duqv wuov deix hungh diex nyei yietc zungv zingh, yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov deix hungh diex, yaac mietc ninh mbuo hnangv Ziouv nyei bou Mose hatc ziangx nor. Mv baac yiem mbong-aiv gu'nguaaic nyei zingh, I^saa^laa^en Mienh maiv buov. Yo^su^waa kungx buov Haaso Zingh hnangv. Yiem wuov deix zingh caangv duqv daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux saeng-kuv, I^saa^laa^en Mienh ganh longc. Ninh mbuo longc nzuqc ndaauv daix wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, mietc nzengc ninh mbuo. Da'faanh haih tauv qiex nyei ga'naaiv maiv liouh yietc dauh. Ziouv hnangv haaix nor paaiv ninh nyei bou, Mose, Mose yaac hnangv wuov nor paaiv Yo^su^waa. Yo^su^waa ziouc ei jienv zoux, maiv bun caa yietc nyungc dongh Ziouv hatc ziangx Mose nyei waac. Ho dauh gorngv, Yo^su^waa nzaeng duqv yietc zungv deic-bung. 16 mingh taux 23 yiemc. Yo^su^waa nzaeng duqv nzengc ziangh norm deic-bung, se mbong-aiv dorngx yietc zungv Ne^gepc Deic, liemh yietc zungv Gosen Deic caux fai bung nyei la'aiv dorngx, liemh Aa^laa^mbaa Deic caux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mbong zaangc dorngx caux la'aiv dorngx. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Haa^lakv Mbong faaux mingh taux Se^i Mbong, mingh taux Mbaa^an^gaatc, yiem Le^mbaa^norn Horngz He^mon Mbong-juoqv. Ninh zorqv naaiv deix dorngx nyei yietc zungv hungh daix daic nzengc. Yo^su^waa longc ziangh hoc caux naaiv deix zingh nyei hungh mborqv jaax lauh nyei. Maiv maaih yietc norm zingh nyei mienh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv horpc, cuotv liuz yiem Gi^mbe^on Zingh nyei Hi^wai Mienh. Wuov deix yietc zungv zingh I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax caangv duqv daaih hnangv. Se Ziouv ganh zoux bun wuov deix mienh nyei hnyouv ngaengc cingx daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax, weic bun ninh mbuo ganh zuqc mietc nzengc. Ninh maiv korv-lienh ninh mbuo, zungv bun ninh mbuo zutc nzengc mi'aqv, hnangv Ziouv paaiv ziangx Mose wuov nor. Wuov zanc Yo^su^waa mingh mietc nzengc yiem mbong-aiv dorngx nyei Aa^nakv Mienh, se yiem He^mbo^lon Zingh, Nde^mbi Zingh, Aa^napv Zingh yaac yiem Yu^ndaa caux I^saa^laa^en nyei yietc zungv mbong-aiv dorngx. Yo^su^waa mietc nzengc naaiv deix mienh caux ninh mbuo nyei zingh. Maiv zengc yietc dauh Aa^nakv Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung. Kungx Gaa^saa Zingh, Gatc Zingh caux Atc^ndotc Zingh maaih deix baav yiem hnangv. Hnangv naaic, Yo^su^waa caangv duqv yietc zungv deic-bung ziux Ziouv paaiv Mose nyei waac. Yo^su^waa yaac zorqv naaiv deix ndau ziux I^saa^laa^en Mienh nyei fingx paaiv bun nqoi benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Wuov norm deic-bung ziouc taaih baengh maiv mborqv jaax aqv. Yo^su^waa 12 zaang. Ho dauh gorngv, Mose mborqv hingh nyei hungh. Da'yietv mingh taux da'luoqc yiemc. Daaux naaiv mingh gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx mborqv hingh aengx caangv duqv ninh mbuo nyei deic-bung wuov deix hungh, se yiem Aarnorn Horngz mingh taux He^mon Mbong, liemh yietc zungv Aa^laa^mbaa Deic dong bung maengx. Aa^mo^lai Mienh nyei Si^honx Hungh yiem Hetv^mbon Zingh. Ninh gunv nyei deic-bung yiem Aarnorn Horngz hlen, Aa^lo^e Zingh, se yiem wuov norm horngz mbu'ndongx mingh taux Yapv^mborqc Ndaaih. Aamon Mienh nyei gapv-jaaix se yietc buonc Gi^le^aatc Deic. Ninh yaac gunv Jor^ndaen Ndaaih dong bung nyei Aa^laa^mbaa Deic yiem Kin^ne^letv Koiv-Dorn njiec mingh taux Aa^laa^mbaa Koiv, se koiv-nzauv, mingh taux Mbetc^ye^si^motv Zingh njiec naamh bung taux Bitv^gaa Mbong-Juoqv. Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh se yietc dauh zengx njiec nyei Le^faa^im Mienh. Ninh yiem Atc^taa^lotv Zingh caux E^nden^ni Zingh. Ninh gunv He^mon Mbong caux Saa^le^kaa Zingh, aengx gunv nzengc Mbaa^saan Deic mingh taux Ge^su Mienh caux Maa^aa^kaa Mienh nyei gapv-jaaix, se yietc buonc Gi^le^aatc Deic taux Hetv^mbon Zingh nyei hungh, Si^honx, nyei gapv-jaaix. Ziouv nyei bou, Mose, caux I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh ninh mbuo. Ziouv nyei bou, Mose, yaac zorqv ninh mbuo nyei deic-bung jiu bun Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux ndaamv-fingx Maa^natv^se Mienh benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ho dauh gorngv, Yo^su^waa mborqv hingh nyei hungh. Da'7 mingh taux 24 yiemc. Daaux naaiv mingh gorngv taux Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx mborqv hingh nyei hungh diex. Ninh mbuo nyei deic-bung yiem Le^mbaa^norn Horngz, Mbaa^an^gaatc Mungv, mingh taux Se^i Deic, Haalakv Mbong. Yo^su^waa zorqv naaiv norm deic-bung ziux I^saa^laa^en Mienh nyei fingx paaiv bun nqoi benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, se mbong-aiv dorngx, la'aiv dorngx, Aa^laa^mbaa Deic geh-zorng, deic-bung-huaang caux Negepc. Naaiv se Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Kaa^naa^an Mienh, Be^litv^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh nyei deic-bung. Hungh yiem nyei dorngx mbu'ziex dauh: Ye^li^ko Zingh yietc dauh, Ai Zingh nitv Mbetc^en Zingh yietc dauh, Ye^lu^saa^lem Zingh yietc dauh, He^mbo^lon Zingh yietc dauh, Yan^mutv Zingh yietc dauh, Laa^kitv Zingh yietc dauh, Ekc^lon Zingh yietc dauh, Ge^se Zingh yietc dauh, Nde^mbi Zingh yietc dauh, Ge^nde Zingh yietc dauh, Homaa Zingh yietc dauh, Aa^laatv Zingh yietc dauh, Libnaa Zingh yietc dauh, Aa^ndun^lam Zingh yietc dauh, Mak^ke^ndaa Zingh yietc dauh, Mbetc^en Zingh yietc dauh, Tapv^bu^waa Mungv yietc dauh, He^fe Mungv yietc dauh, Aa^fekv Zingh yietc dauh, Laa^saa^lon Zingh yietc dauh, Maa^ndon Zingh yietc dauh, Haa^so Zingh yietc dauh, Sim^lorn^me^lon Mungv yietc dauh, Akc^sapv Zingh yietc dauh, Taa^aa^nakv Zingh yietc dauh, Me^gitc^ndo Zingh yietc dauh, Ke^ndetc Zingh yietc dauh, yiem Kaan^men nyei Yokv^ne^am Mungv yietc dauh, yiem Naa^fotv^ndo^aa nyei Ndo^aa Zingh yietc dauh, yiem Gaa^li^li nyei Go^yim Zingh yietc dauh, Ti^laa^saa Zingh yietc dauh. Yietc zungv gapv jienv maaih 31 dauh hungh. Yo^su^waa 13 zaang. Ho dauh gorngv, Maiv gaengh duqv nzaeng nyei deic-bung. Da'1 mingh taux da'7 yiemc. Yo^su^waa nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Oix zuqc nzaeng nyei deic-bung corc aengx maaih jangv nyei. Corc oix zuqc nzaeng nyei deic-bung maaih Fi^li^saa^die Mienh caux Ge^su Mienh nyei yietc zungv deic-bung, yiem I^yipv Deic-Bung nyei dong bung maengx Si^hoz Ndaaih mingh baqv bung maengx taux E^ko^lon Zingh nyei gapv-jaaix, yietc zungv funx benx Kaa^naa^an Mienh nyei deic-bung. Gunv Fi^li^saa^die Mienh wuov deix biaa dauh domh jien yiem Gaa^saa Zingh, Atc^ndotc Zingh, Atc^ke^lon Zingh, Gaatc Zingh, E^ko^lon Zingh, yaac maaih Apc^wim Mienh nyei deic-bung, se naamh bung maengx Kaa^naa^an Mienh nyei yietc zungv deic-bung, caux Sai^ndorn Mienh nyei deic-bung yiem Me^aa^laa mingh taux Aa^fekv Zingh, aengx mingh taux Aa^mo^lai Mienh nyei gapv-jaaix, yaac maaih Ge^mbaan Mienh nyei deic-bung, caux mingh dong bung maengx yietc zungv Le^mbaa^norn Deic yiem He^mon Mbong-Juoqv, Mbaa^an^gaatc Mungv, mingh taux bieqc Haamatv Zingh nyei dorngx. Mbong-aiv Dorngx nyei yietc zungv mienh yiem Le^mbaa^norn Geh mingh taux Metv^le^fotv^maa^im, se Sai^ndorn nyei yietc zungv mienh. Yie ganh oix yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx zunc ninh mbuo cuotv mingh. Gunv ziux yie paaiv ziangx meih zorqv naaiv deix ndau bun nqoi benx I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei buonc. Ih zanc meih oix zuqc paaiv naaiv deix ndau bun nqoi naaiv deix nduoh fingx caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Hoc dauh gorngv, Paaiv bun Maa^natv^se, Lu^mben caux Gaatc Fingx nyei buonc ndau. Da'8 mingh taux 33 yiemc. Zengc wuov deix Maa^natv^se Ndaam-Fingx caux Lu^mben Fingx caux Gaatc Fingx nzipc nyei ndau yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx ziux Ziouv nyei bou, Mose, paaiv bun ninh mbuo nyei buonc. Maaih yiem Aarnon Horngh Hlen nyei Aa^lo^e Zingh caux horngz gu'nyuoz nyei zingh, liemh Me^nde^mbaa yietc zungv ndau-baengh mingh taux Ndi^mbon Zingh. Yaac maaih yiem Hetv^mbon Zingh gunv Aa^mo^lai Mienh wuov dauh Si^honx Hungh nyei norm-norm zingh mingh taux Aamon Mienh nyei gapv-jaaix. Yaac maaih Gi^le^aatc Deic caux Gesu Mienh caux Maa^aa^kaa Mienh nyei deic, liemh He^mon Mbong yietc zungv caux Mbaa^saan Deic yietc zungv mingh taux Saa^le^kaa Mungv. Aengx maaih Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh gunv nyei ziangh norm guoqv. Ninh yiem Atc^taa^lotv Zingh caux E^nde^ni Zingh gunv. Le^faa^im Mienh kungx zengc ninh ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv deix mienh yietc zungv Mose mborqv hingh aengx zunc ninh mbuo cuotv nzengc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maiv zunc Gesu Mienh caux Maa^aa^kaa Mienh cuotv. Gesu Mienh, Maa^aa^kaa Mienh ziouc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx taux ih jaax hnoi. Mv baac Mose maiv paaiv ndau bun Lewi Fingx zoux ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc se longc douz buov ziec fongc horc bun Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, nyei ga'naaiv, hnangv Ziouv caux ninh mbuo laengz jiex nyei waac nor. Mose ziux Lu^mben Fingx nyei bungx-buonc paaiv ndau benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix se yiem Aarnorn Horngh Hlen nyei Aa^lo^e Zingh caux yiem horngz gu'nyuoz nyei zingh caux weih gormx Me^nde^mbaa Zingh nyei ndau-baengh, liemh Hetv^mbon Zingh caux yiem Hetv^mbon ndau-baengh nyei norm-norm zingh, Ndi^mbon Zingh, Mbaa^motv, Mbaa^an Zingh caux Mbetc^mbaa^an Me^on Zingh. Yaac maaih Yaahatv Zingh, Ke^nde^motv Zingh caux Me^faa^atc Zingh, maaih Ki^li^yaa^taa^im, Sipv^maa, caux yiem wuov norm horngz nyei mbong-aiv, Ze^e^letv^saa^haa Zingh. Aengx maaih Mbetc^be^o bitc Gaa Mbong faaux jiex nyei dorngx caux Mbetc^ye^si^motv Zingh, se yiem wuov norm dorngx nyei ndau-baengh nyei yietc zungv zingh, caux Aa^mo^lai Mienh nyei Si^honx Hungh yiem Hetv^mbon Zingh gunv nyei yietc zungv guoqv. Mose mborqv hingh ninh, liemh Mi^ndien Fingx nyei bieiv zeiv, Ewi, Lekem, Suaa, Hu^aa caux Le^mbaa. Naaiv deix bieiv zeiv zinh ndaangc yiem wuov norm deic-bung guei Si^honx Hungh gunv. I^saa^laa^en Mienh longc nzuqc ndaauv daix mienh wuov zanc, liemh Mbe^o nyei dorn, wuov dauh mangc maengc mienh, Mbaa^laa^am, yaac zuqc caux jienv daix daic. Lu^mben Fingx nyei deic-bung fai bung-maengx nyei gapv-jaaix se Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv deix zingh caux laangz benx Lu^mben Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. Mose ziux Gaatc Fingx nyei bung-buonc paaiv ndau benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Ninh mbuo nyei deic-bung yiem Yaa^se Mungv caux Gi^le^aatc Deic nyei norm-norm zingh, liemh Aamon Mienh nyei yietc buonc deic-bung mingh taux Lapc^mbaa Zingh dong bung maengx, Aa^lo^e Zingh. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yaac yiem Hetv^mbon Zingh mingh taux Laamatv Mitv^be Mungv caux Mbe^to^nim Mungv, yaac yiem Maa^haa^naa^im Zingh mingh taux Nde^mbi Zingh nyei gapv-jaaix. Yaac maaih horngz gu'nyuoz nyei Mbetc^haa^lam Mungv, Mbetc^nim^laa Mungv, Sukc^kotv Mungv, Saa^fon caux Hetv^mbon Zingh nyei Si^honx Hungh nyei guoqv zengc njiec nyei deic-bung. Fai bung nyei gapv-jaaix se Jor^ndaen Ndaaih yaac gan jienv ndaaih mingh baqv bung taux Kin^ne^letv Koiv-Dorn wuov ndiev wuonc. Naaiv deix zingh caux laangz benx Gaatc Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. Mose yaac zorqv nzipc nyei buonc ndau bun Maa^natv^se Ndaam-Fingx, ziux Maa^natv^se Ndaam-Fingx nyei bung-buonc paaiv bun nqoi. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Maa^haa^naa^im Zingh, weih gormx yietc zungv Mbaa^saan Deic, se dongh Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh nyei yietc zungv guoqv. Yiem Mbaa^saan Deic yaac maaih Jaa^i nyei 60 norm laangz. Aengx maaih yietc buonc Gi^le^aatc Deic caux Atc^taa^lotv caux E^ndin^ni, se guei Mbaa^saan Deic nyei Okc Hungh nyei domh zingh. Naaiv deix zingh paaiv bun Maa^natv^se nyei dorn, Maa^ki nyei zeiv-fun, se bun yietc buonc Maa^ki Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Naaiv se Mose yiem Mo^apc Ndau-Baengh Jor^ndaen Ndaaih caux Ye^li^ko Zingh nyei dong bung maengx paaiv bun mienh nzipc nyei buonc. Mv baac Mose maiv paaiv nzipc nyei buonc bun Lewi Fingx. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, se ninh mbuo nzipc nyei buonc ziux Ziouv mbuox jiex ninh mbuo nyei waac. Yo^su^waa 14 zaang. Ho dauh gorngv, Paaiv Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx nyei ndau bun nqoi. Da'1 mingh taux da'5 yiemc. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung duqv zipv benx ninh mbuo nzipc nyei buonc. Se E^le^aa^saa sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv paaiv bun ninh mbuo nyei buonc. Ninh mbuo ziux Ziouv paaiv ziangx Mose dingc maengc mangc weic zorqv naaiv deix ndau bun nqoi nduoh fingx-bienx mienh nzipc. Mose zungv zorqv yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx nyei ndau bun nqoi benx wuov deix i fingx-bienx mienh nzipc nyei buonc mi'aqv. Mv baac ninh maiv bun Lewi Mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx maaih ninh mbuo nzipc nyei buonc, weic zuqc Yosepv nyei dorn bun njiec zoux i fingx, se Maa^natv^se caux E^faa^im Fingx. Lewi Fingx maiv duqv bun nqoi nyei buonc. Kungx duqv zingh benx ninh mbuo yiem nyei dorngx caux zingh nyei miev-ciangv yungz ngongh yungz yungh hnangv. I^saa^laa^en Mienh ziux Ziouv paaiv ziangx Mose nyei waac zorqv ndau bun nqoi. Ho dauh gorngv, Paaiv He^mbo^lon Zingh bun Kaalepv. Da'6 mingh taux 15 yiemc. Maaih deix Yu^ndaa Mienh mingh Gin^gaan lorz Yo^su^waa, Kenatv Mienh nyei zeiv-fun, Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, gorngv mbuox Yo^su^waa, Yiem Kaa^ndetc^mbaa^nie wuov zanc Ziouv hnangv haaix nor gorngv taux meih caux yie mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Mose, meih hiuv mi'aqv. Yie nyei hnyangx-jeiv duqv 40 hnyangx wuov zanc, Ziouv nyei bou, Mose, paaiv yie yiem Kaa^ndetc Mbaa^nie mingh caaiv juoqv zaah mangc deic-bung. Ziux yie buatc nyei, yie nzuonx daaih gorngv mbuox ninh. Mv baac caux yie mingh nyei gorx-youz gorngv haeqv baeqc fingx, mba'nziu yuqc nzengc. Mv baac yie ganh aeqv, yie longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Wuov hnoi Mose houv jienv gorngv, Meih nyei zaux caaiv wuov deix ndau ndongc haaix zungv oix benx meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz nzipc nyei buonc, weic zuqc meih longc nzengc hnyouv gan Ziouv, yie nyei Tin-Hungh. Mangc maah! Yiem Ziouv caux Mose gorngv naaiv deix waac wuov zanc, se doix I^saa^laa^en Mienh yangh deic-bung-huaang nyei ziangh hoc yie ziangh duqv jiex daaih naaiv deix 45 hnyangx. Ih zanc yie zungv duqv 85 hnyangx aqv. Ih hnoi yie corc henv ndongc zinh ndaangc Mose paaiv yie mingh caaiv juoqv wuov hnoi. Yie corc maaih qaqv mingh mborqv jaax fai bieqc cuotv hnangv zinh ndaangc wuov nor. Weic naaiv ziux Ziouv wuov hnoi laengz bun yie nyei, tov meih ih zanc zorqv naaiv deix mbong-aiv dorngx jiu bun yie. Wuov hnoi meih ganh haiz gorngv Aa^nakv Mienh yiem wuov deix dorngx. Ninh mbuo nyei zingh hlo haic yaac weih jienv wuonv nyei. Mv baac se gorngv Ziouv tengx yie nor, yie ziouc haih zunc ninh mbuo cuotv hnangv Ziouv gorngv wuov nor. Yo^su^waa ziouc buang waac Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, yaac paaiv He^mbo^lon Zingh benx ninh nzipc nyei buonc. Hnangv naaic He^mbo^lon Zingh ziouc benx Kenatv Mienh, Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, nzipc nyei buonc taux ih jaax hnoi, weic zuqc ninh longc nzengc hnyouv gan Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. He^mbo^lon Zingh zinh ndaangc heuc Ki^li^yaatv^aan^mbaa gan zoux hlo jiex wuov dauh Aa^nakv Mienh, Aan^mbaa, nyei mbuox heuc. Wuov norm deic-bung ziouc taaih baengh, maiv mborqv jaax aqv. Yo^su^waa 15 zaang. Hoc dauh gorngv, Paaiv bun Yu^ndaa Fingx nyei buonc ndau. Da'yietv mingh taux 12 yiemc. Paaiv bun Yu^ndaa Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nyei ndau njiec naamh bung daaux jienv E^ndom Deic-Bung nyei gapv-jaaix, se taux Sin Deic-Bung-Huaang naamh bung maengx go jiex nyei dorngx. Wuov ndiev naamh bung maengx nyei gapv-jaaix yiem koiv-nzauv dueiv-mueiz koiv-congx nyei dorngx, nzuiz njiec Akx^lapv^mbim mbong-qangx nyei naamh bung maengx, aengx jiex mingh taux Sin Deic-Bung-Huaang, Kaa^ndetc Mbaa^nie nyei naamh bung maengx. Gapv-jaaix aengx jiex Hetv^lon Zingh caengx faaux Atc^ndaa Mungv, aengx ngau mingh taux Kaan^kaa Laangz daaux jienv mingh taux Atc^mon Mungv, cuotv mingh taux I^yipv Ndoqv aengx caamx jienv wuov koiv. Naaiv se ninh mbuo naamh bung maengx nyei gapv-jaaix. Dong bung nyei gapv-jaaix yangh koiv-nzauv mingh taux Jor^ndaen Ndaaih Kuv. Baqv bung maengx nyei gapv-jaaix yiem koiv-congx Jor^ndaen Ndaaih Kuv, nzuiz mingh taux Mbetc^hokv^laa Mungv, yangh Mbetc^aa^laa^mbaa Laangz nyei baqv bung mingh taux Lu^mben nyei dorn, Mbo^haan, nyei la'bieiv-zorng. Gapv-jaaix aengx yiem Aa^ko Horngz caengx faaux baqv bung taux Nde^mbi Zingh, aengx ngau mingh taux Gin^gaan. Gin^gaan yiem Aa^ndum^mim mbong-qangx wuov norm horngz nyei naamh bung maengx doix-ngaanc. Gapv-jaaix daaux jienv mingh taux En^se^metv Wuom-Zingv mingh jomc En^lo^gen. Gapv-jaaix aengx caengx faaux mingh yangh Mben^hin^nom Horngz gan Ye^mbutc Mienh nyei zingh, Ye^lu^saa^lem, nyei naamh bung maengx. Yiem naaic faaux Hin^nom Horngz fai bung maengx nyei mbong-ningv taux Le^faa^im Horngz baqv bung maengx jomc. Gapv-jaaix yangh mbong-ningv hungx jienv mingh taux Nepv^to^aa Wuom-Zingv, aengx cuotv nitv E^fo^lon Mbong wuov deix zingh. Yiem naaic gapv-jaaix aengx ngau mingh taux Mbaa^aa^laa Zingh, se Ki^li^yaatv^ye^aa^lim. Nqa'haav aengx yiem Mbaa^aa^laa Zingh ngau mingh fai bung maengx taux Se^i Mbong, yangh Ye^laa^lim mbong-hlen baqv bung jiex se Ke^saa^lon Zingh, njiec taux Mbetc^se^metv Zingh aengx jiex Tim^naa^haa Zingh. Gapv-jaaix aengx mingh taux E^ko^lon Zingh baqv bung mbong-hlen ngau mingh Sekk^ke^lon Mungv, jiex mingh taux Mbaa^aa^laa Mbong, aengx mingh taux Yapv^ne^en Mungv, mingh setv wuov koiv. Fai bung nyei gapv-jaaix se domh koiv nyei koiv-hlen. Naaiv se Yu^ndaa Mienh nyei gapv-jaaix ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Hoc dauh gorngv, Kaalepv mborqv hingh He^mbo^lon caux Nde^mbi Zingh. 13 mingh taux 19 yiemc. Ziux Ziouv paaiv Yo^su^waa nyei waac, ninh zorqv gouv Yu^ndaa Mienh nyei ndau jiu bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv. Ninh paaiv nyei se Ki^li^yatv^an^mbaa Zingh, dongh He^mbo^lon Zingh. An^mbaa se Aa^nakv nyei die. Kaalepv ziouc yiem He^mbo^lon Zingh zunc Aa^nakv Mienh, Se^sai, Aa^hi^maan caux Taan^mai cuotv, se Aa^nakv nyei buo dauh zeiv-fun. Ninh yiem naaic cuotv mingh mborqv Nde^mbi Zingh nyei mienh. Nde^mbi Zingh zinh ndaangc heuc Ki^li^yatv^se^fe. Kaalepv gorngv, Haaix dauh mborqv duqv Ki^li^yatv^se^fe yaac caangv duqv wuov norm zingh nor, yie laengz bun yie nyei sieqv Aksaa ninh zoux auv. Kaalepv nyei youz, Kenatv nyei dorn, Otv^ni^en, mborqv duqv wuov norm zingh. Kaalepv ziouc zorqv ninh nyei sieqv Aksaa bun Otv^ni^en longc zoux auv. Cuotv gaengh wuov zanc Aksaa heuc ninh nyei nqox, Otv^ni^en, tengx ninh nyei die tov lingh deic. Aksaa ziouc yiem lorh diqc daanx njiec daaih. Kaalepv naaic ninh nyei sieqv, Meih oix longc haaix nyungc? Ninh nyei sieqv dau, Tov aa die bun zingh nyeic yie. Tov bun wuom-zingv yie, weic zuqc meih bun yie wuov deix ndau nqaai haic. Kaalepv ziouc paaiv wuov jiex nyei wuom-zingv caux wuov ndiev nyei wuom-zingv bun ninh. Hoc dauh gorngv, Yu^ndaa Fingx nyei Zingh. 20 mingh taux 63 yiemc. Daaux naaiv mingh gorngv Yu^ndaa Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc deic-bung. Yu^ndaa Mienh nyei zingh, dongh yiem wuov ndiev naamh bung maengx jomc Ne^gepc, se yiem nitv E^ndom Deic-Bung nyei gapv-jaaix. Maaih Kapc^se^en, E^nde, Yaa^gun, Kinaa, Ndi^mo^naa, Aa^ndaa^ndaa, Kedetc, Haa^so, Itc^naan, Sipv^aa, Telem, Mbe^aa^lotv, Haa^so^haa^ndatc^taa, Ke^li^otc^hetv^lon, se Haa^so Zingh, Aa^mam, Semaa, Mo^laa^ndaa, Haasaan^gaa^ndaa, Hetv^mon, Mbetc^be^letv, Haasaan^su^aan, Be^e^qe^mbaa, Mbi^si^o^ti^yaa, Mbaa^aa^laa, I^yim, Esem, En^to^latv, Kesin, Hon^maa, Sikv^lakv, Matv^maa^naa, Saan^saa^naa, Le^mbaa^otc, Sin^him, Aa^yin, caux Lim^mon Zingh. Yietc zungv maaih 29 norm zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangc. Yiem fai bung maengx mbong-aiv dorngx maaih Etc^taa^on, Solaa, Atc^naa, Saa^no^aa, En^gan^nim, Tapv^bu^waa, Enaam, Yaan^mutv, Aa^ndun^lam, So^ko, Aa^se^kaa, Saa^aa^laa^im, Aa^ndi^taa^im, Ge^nde^laa, caux Ge^nde^lo^taa^im, yietc zungv maaih 14 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Se^nan, Haa^ndaa^qaa, Mikv^ndan^gaatc, Ndi^le^aan, Mitv^baa, Yotv^te^en, Laakitv, Mbotc^kaatv, Ekc^lon, Kapv^mbon, Laa^mam, Kitv^litv, Ge^nde^lotv, Mbetc^ndaa^gon, Naa^aa^maa caux Makv^ke^ndaa. Yietc zungv maaih 16 norm zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Libnaa, E^te, Aa^qan, Ipv^taa, Atc^naa, Nesipv, Ke^i^laa, Akc^sipv caux Maa^le^saa. Yietc zungv maaih nduoh norm zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih E^ko^lon Zingh caux wuov norm zingh nyei laangz caux fiuv-laangz, yiem E^ko^lon Zingh mingh taux koiv-hlen caux yiem nitv Atc^ndotc Zingh nyei yietc zungv zingh caux jienv wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Atc^ndotc Zingh caux weih gormx nyei laangz caux fiuv-laangz, Gaa^saa Zingh caux wuov norm zingh nyei laangz caux fiuv-laangz, mingh taux I^yipv Ndoqv yaac jiex taux domh koiv, liemh domh koiv nyei koiv-hlen. Yiem mbong-aiv dorngx maaih Saa^mi, Yatv^ti, So^ko, Ndan^naa, Ki^li^yatv^saa^naa, Se^nde^mbi, Aa^napv, Etc^te^mo^aa, Aa^nim, Go^sen, Holon caux Gilon. Yietc zungv maaih 11 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Aa^lapc, Ndumaa, Esan, Yaanim, Mbetc^tapv^buwaa, Aa^fe^kaa, Humtaa, Ki^li^yatv^an^mbaa, Se^he^mbo^lon, yaac maaih Si^yo. Gapv jienv maaih nduoh norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Maa^on, Kaan^men, Sipv^aa, Yutv^taa, Yitv^le^en, Yokv^nde^aam, Saa^no^aa, Kaa^in, Gi^mbe^aa caux Tim^naa^haa. Yietc zungv maaih 10 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Haan^hun, Mbetc^su^aa, Ge^ndo, Maa^aa^latv, Mbetc^aa^notv caux En^te^ko^lon. Yietc zungv maaih juqv norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Ki^li^yatv^mbaa^an se Ki^li^yatv^ye^aa^lim caux Lapv^mbaa Zingh, benx i norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Yiem deic-bung-huaang nyei zingh maaih Mbetc^aa^laa^mbaa, Mitv^ndin, Se^kaa^kaa, Nipv^saan, Zingh Nzaauv caux En^ge^ndi Zingh. Gapv jienv maaih juqv norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Mv baac Ye^mbutc Mienh corc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Yu^ndaa Mienh zunc ninh mbuo maiv cuotv. Weic naaiv Ye^mbutc Mienh cingx daaih caux Yu^ndaa Mienh yiem naaic taux ih jaax hnoi. Yo^su^waa 16 zaang. Ho dauh gorngv, Paaiv bun E^faa^im caux Maa^natv^se ndaamv-fingx nyei buonc ndau. Da'yietv mingh taux 10 yiemc. Paaiv bun Yosepv nyei zeiv-fun naamh bung nyei gapv-jaaix yiem Jor^ndaen Ndaaih, nitv faatv Ye^li^ko Zingh, Ye^li^ko nyei wuom-zingv dong bung maengx, aengx jiex deic-bung-huaang, yiem Ye^li^ko caengx faaux mingh taux Mbetc^en Zingh nyei mbong-aiv dorngx. Yiem Mbetc^en Zingh se Lutv Zingh, aengx jiex mingh taux Aa^taa^lotv Mungv se Aan^ki Mienh nyei deic-bung. Gapv-jaaix aengx njiec mingh fai bung maengx, mingh taux Yaa^fen^ti Mienh nyei deic, jiex mingh taux wuov ndiev nyei Mbetc^ho^lon Zingh, yaac njiec mingh taux Ge^se Zingh, aengx donx jienv koiv. Yosepv nyei dorn, Maa^natv^se, caux E^faa^im nyei zeiv-fun ziouc duqv ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau. Naaiv se E^faa^im Mienh nyei zeiv-fun nzipc nyei buonc ndau ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei ndau nyei gapv-jaaix yiem dong bung maengx, Aa^taa^lotv^atc^ndaa Laangz, mingh taux wuov jiex nyei Mbetc^ho^lon Zingh, aengx jiex mingh taux koiv. Yiem ninh mbuo nyei gapv-jaaix baqv bung maengx Mikv^me^tatv Mungv. Dong bung maengx nyei gapv-jaaix ngau mingh taux Taa^aa^natv^si^lo Mungv, yaac jiex ndaangc naaiv norm mungv mingh dong bung maengx taux Yaa^no^aa Mungv. Yiem Yaa^no^aa Mungv njiec naamh bung taux Aa^taa^lotv Mungv caux Naa^aa^laa Mungv, mingh daaux jienv Ye^li^ko Zingh, aengx mingh donx jienv Jor^ndaen Ndaaih. Gapv-jaaix yiem Tapv^bu^waa Mungv njiec fai bung maengx taux Kaa^naa Ndoqv mingh donx jienv koiv. Naaiv se E^faa^im Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc ndau. Yaac maaih yiem Maa^natv^se Mienh nzipc nyei buonc gu'nyuoz paaiv bun E^faa^im Mienh nyei norm-norm mungv caux wuov deix mungv nyei fiuv-laangz. Mv baac ninh mbuo maiv zunc yiem Ge^se Zingh nyei Kaa^naa^an Mienh cuotv. Kaa^naa^an Mienh ziouc yiem E^faa^im Mienh gu'nyuoz taux ih jaax hnoi, mv baac ninh mbuo zuqc zoux nouh zoux gong kouv. Yo^su^waa 17 zaang. Ho dauh gorngv, Maa^natv^se Ndaam-Fingx yiem ndaaih fai bung maengx nyei gapv-jaaix. Da'yietv mingh taux 13 yiemc. Maa^natv^se se Yosepv nyei dorn-hlo. Maa^ki se Maa^natv^se nyei dorn-hlo yaac zoux Gi^le^aatc nyei die. Naaiv se paaiv bun Maa^natv^se Mienh nyei ndau. Maa^ki duqv Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx nyei Gi^le^aatc caux Mbaa^saan Deic benx ninh nyei buonc, weic zuqc ninh zoux mborqv jaax henv nyei baeng. Naaiv se paaiv bun zengc njiec nyei Maa^natv^se Mienh nyei ndau, ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, se maaih Aa^mbi^ye^se, He^lekv, Atc^li^en, Sekem, Hefe caux Se^mi^ndaa. Naaiv deix m'jangc dorn benx Yosepv nyei dorn. Maa^natv^se nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Se^lo^fe^hatc zoux Hefe nyei dorn. Hefe zoux Gi^le^aatc nyei dorn. Gi^le^aatc zoux Maa^ki^le nyei dorn. Maa^ki^le zoux Maa^natv^se nyei dorn. Se^lo^fe^hatc maiv maaih dorn, kungx maaih sieqv hnangv. Sieqv nyei mbuox heuc Maa^haa^laa, No^yaa, Hokv^laa, Minkaa, Ti^laa^saa. Ninh mbuo mingh lorz E^le^aa^saa, sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux zoux bieiv zeiv nyei mienh gorngv, Ziouv paaiv ziangx Mose bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei cien-ceqv mbu'ndongx maaih yie mbuo nyei buonc nzipc. Yo^su^waa ziouc bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei die nyei gorx-youz mbu'ndongx duqv ninh mbuo nzipc nyei buonc, ziux Ziouv paaiv ziangx nyei waac. Hnangv naaic Maa^natv^se Mienh duqv 10 gouv ndau, maiv funx yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, Gi^le^aatc Deic caux Mbaa^saan Deic, weic zuqc Maa^natv^se Fingx nyei sieqv duqv caux jienv Maa^natv^se Fingx nyei dorn maaih buonc nzipc. Maa^natv^se zengc njiec nyei zeiv-fun duqv Gi^le^aatc Deic benx ninh mbuo nyei buonc. Maa^natv^se nyei gapv-jaaix yiem Aa^se nyei gapv-jaaix mingh taux Se^kem Zingh dong bung maengx Mikv^me^tatv Mungv. Gapv-jaaix aengx njiec naamh bung maengx taux En^tapv^bu^waa Mienh nyei dorngx. Weih gormx Tapv^bu^waa Mungv nyei ndau benx Maa^natv^se Mienh nyei buonc. Mv baac Tapv^bu^waa Mungv ganh yiem Maa^natv^se nyei gapv-jaaix yaac benx E^faa^im nyei zeiv-fun nyei ndau. Gapv-jaaix aengx njiec taux Kaa^naa Ndoqv. Yiem ndoqv nyei naamh bung maaih deix E^faa^im Mienh nyei zingh zorpc jienv Maa^natv^se Mienh nyei zingh. Maa^natv^se nyei gapv-jaaix aengx gan ndoqv nyei baqv bung maengx jiex mingh donx jienv koiv. Naamh Bung maengx benx E^faa^im Mienh nyei deic-bung, baqv bung maengx benx Maa^natv^se nyei, yaac maaih koiv zoux ninh mbuo nyei gapv-jaaix. Baqv bung maengx daux jienv Aa^se Deic. Dong bung maengx daux Itc^saa^kaa Deic. Yiem Itc^saa^kaa caux Aa^se nyei deic gu'nyuoz Maa^natv^se aengx maaih Mbetc^saan Zingh, Ipv^le^am Zingh, Ndo^aa Zingh, En^ndo Zingh, Taa^aa^nakv Zingh, Me^gitc^ndo Zingh, caux weih gormx naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. Da'faam wuov norm zingh se Naa^fotv. Mv baac Maa^natv^se Mienh zunc wuov deix zingh nyei mienh maiv cuotv weic zuqc Kaa^naa^an Mienh corc ngaengc jienv yiem wuov norm deic-bung. Nqa'haav I^saa^laa^en Mienh henv daaih ziouc aapv Kaa^naa^an Mienh zuqc zoux gong kouv, mv baac maiv zunc ninh mbuo cuotv nzengc. Hoc dauh gorngv, E^faa^im caux Maa^natv^se Mienh tov ndau gauh camv. 14 mingh taux 18 yiemc. Yosepv nyei zeiv-fun gorngv mbuox Yo^su^waa, Meih weic haaix diuc paaiv nduqc gouv ndau bun yie mbuo nzipc hnangv? Yie mbuo maaih mienh camv weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo taux ih zanc. Yo^su^waa dau ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maaih mienh camv haic, E^faa^im Mienh nyei mbong-aiv dorngx yaac weic meih mbuo hepc haic nor, gunv faaux Be^li^si Mienh caux Le^faa^im Mienh nyei gemh zaqv daaih weic meih mbuo ganh maah! Yosepv nyei zeiv-fun gorngv, Naaiv deix mbong-aiv dorngx corc maiv gaux yie mbuo yiem. Da'faanh yiem wuov ndau-baengh nyei Kaa^naa^an Mienh yaac maaih mborqv jaax nyei hlieqv-cie, liemh yiem Mbetc^saan Mungv caux wuov norm mungv nyei fiuv-laangz caux yiem Yitv^le^en Horngz nyei mienh. Yo^su^waa gorngv mbuox Yosepv nyei zeiv-fun E^faa^im caux Maa^natv^se Mienh, Meih mbuo maaih mienh camv yaac za'gengh henv haic. Meih mbuo maiv daan oix duqv nduqc gouv ndau hnangv. Liemh naaiv deix mbong-aiv dorngx oix benx meih mbuo nyei. Maiv gunv benx gemh lomc, meih mbuo oix zuqc yiem naaiv bung zaqv tong taux wuov bung gapv-jaaix jomc. Yietc zungv ziouc benx meih mbuo nyei nzengc. Maiv gunv Kaa^naa^an Mienh maaih mborqv jaax nyei hlieqv-cie yaac maaih qaqv henv haic, meih mbuo zungv haih zunc ninh mbuo cuotv mingh. Yo^su^waa 18 zaang. Hoc dauh gorngv, Bun nqoi zengc njiec nyei ndau. Da'yietv mingh taux 10 yiemc. Yietc zungv I^saa^laa^en baeqc fingx ziouc gapv zunv yiem Si^lo Mungv yaac corng wuic buangh nyei ndopv-liuh yiem wuov. Zuangx deic-bung yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Mv baac maaih siec fingx I^saa^laa^en Mienh corc maiv gaengh duqv zipv ninh mbuo oix zuqc nzipc nyei buonc. Yo^su^waa ziouc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo corc oix zuov ndongc haaix lauh cingx daaih bieqc mingh nzaeng Ziouv, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung? Oix zuqc yietc fingx ginv buo laanh mienh daaih, yie ziouc paaiv ninh mbuo mingh youh gormx wuov norm deic-bung zaah mangc ziux fingx-fingx oix zuqc nzipc nyei buonc ndau, yaac fiev mengh wuov deix ndau hnangv haaix nor. Fiev liuz aengx nzuonx yie naaiv. Ninh mbuo oix zuqc zorqv deic-bung bun nqoi benx siec gouv. Yu^ndaa Mienh oix zuqc yiem ih zanc ninh mbuo yiem jienv nyei deic-bung, Naamh Bung Maengx wuov. Yosepv nyei zeiv-fun yaac oix zuqc yiem ninh mbuo nyei deic-bung, Baqv Bung Maengx wuov. Meih mbuo zorqv wuov deix siec gouv ndau fiev mengh nyei liuz, oix zuqc dorh daaih naaiv bun yie. Yie ziouc yiem Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien tengx meih mbuo dingc maengc mangc weic bun nqoi ndau. Mv baac Lewi Mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv maaih ninh mbuo nyei buonc, weic zuqc ninh mbuo zoux Ziouv nyei sai mienh benx ninh mbuo nzipc nyei buonc mi'aqv. Gaatc Fingx, Lu^mben Fingx, caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx mienh duqv ninh mbuo nzipc nyei buonc yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx. Ziouv nyei bou, Mose, paaiv bun ninh mbuo mi'aqv. Wuov deix mienh cuotv jauv mingh wuov zanc, Yo^su^waa jaa ziangx waac ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh zaah mangc gormx wuov deix ndau yaac fiev jienv mengh nyei. Nqa'haav dorh nzuonx daaih bun yie. Yie ziouc yiem naaiv Silo Mungv, yiem Ziouv nyei nza'hmien tengx meih mbuo dingc maengc mangc weic bun nqoi ndau. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mingh zaah mangc toux wuov norm deic-bung, zorqv deic-bung bun nqoi benx siec gouv yaac ziux norm-norm mungv aengx fiev jienv daan dorh nzuonx Silo nyei ndopv-liuh ciangv Yo^su^waa wuov. Yo^su^waa ziouc yiem Silo, Ziouv nyei nza'hmien, tengx ninh mbuo dingc maengc mangc weic bun nqoi ndau, yaac yiem wuov paaiv ndau bun I^saa^laa^en Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Hoc dauh gorngv, Paaiv bun Mben^yaa^min Fingx nyei buonc ndau. 11 mingh taux 28 yiemc. Mben^yaa^min Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc dingc maengc mangc weic bun nqoi ndau wuov zanc ndortv zuqc yiem Yu^ndaa Fingx caux Yosepv Fingx mbu'ndongx qangx. Ninh mbuo nyei baqv bung gapv-jaaix yiem Jor^ndaen Ndaaih, aengx gan Ye^li^ko Zingh nyei mbong-hlen baqv bung jiex mingh fai bung maengx, taux maaih mbong-aiv nyei dorngx aengx mingh setv Mbetc^aa^wen Mungv nyei deic-bung-huaang. Yiem naaic ninh mbuo nyei gapv-jaaix nzuiz mingh naamh bung taux Lutv Mungv, se Mbetc^en, jiex Lutv Mungv nyei mbong-hlen aengx jiex naamh bung mingh taux Aa^taa^lotv Aa^ndaa Laangx, se yiem wuov ndiev wuov norm Mbetc^holon Zingh naamh bung maengx nyei mbong. Gapv-jaaix yiem Mbetc^holon doix-ngaanc naamh bung maengx nyei mbong ngau mingh hungx jienv gan naamh bung njiec weic zoux fai bung maengx nyei gapv-jaaix, mingh setv Ki^li^yaatv Mbaa^an Zingh, se Ki^li^yaatv Ye^aa^lim Zingh, Yu^ndaa Mienh nyei zingh. Naaiv se fai bung maengx nyei gapv-jaaix. Naamh bung maengx nyei gapv-jaaix yiem Ki^li^yaatv Ye^aa^lim Zingh hlen mingh taux Nepv^to^aa Wuom-Zingh. Gapv-jaaix nzuiz njiec taux mbong-juoqv, dongh mangc njiec mangc duqv buatc Mben^hi^nom Horngz wuov norm mbong-juoqv, yiem Le^faa^im Horngz nyei baqv bung. Gapv-jaaix gan Hi^nom Horngz njiec Ye^mbutc Mienh nyei zingh nyei mbong-hlen naamh bung maengx, aengx njiec taux En^lo^gen. Gapv-jaaix aengx ngau mingh baqv bung taux En^se^metv Wuom-Zingh, aengx jiex mingh taux Ge^li^lotv Deic yiem Aa^ndum^mim Mbong-qangx doix-ngaanc, ziouc njiec mingh taux Lu^mben nyei dorn, Mbo^haan, nyei la'bieiv-zorng, aengx jiex mingh taux Mbetc^aa^laa^mbaa Laangz nyei baqv bung mbong-hlen, aengx njiec taux Aa^laa^mbaa Horngz. Gapv-jaaix jiex mingh taux Mbetc^hokv^laa Mungv nyei mbong-hlen baqv bung maengx, ziouc mingh setv wuov koiv-nzauv nyei wuom-congx baqv bung, se Jor^ndaen Ndaaih nyei naamh bung maengx, ndaaih kuv wuov. Naaiv se naamh bung maengx nyei gapv-jaaix. Maaih Jor^ndaen Ndaaih zoux dong bung maengx nyei gapv-jaaix. Naaiv se Mben^yaa^min Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc biei bung nyei gapv-jaaix. Mben^yaa^min Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nyei zingh maaih Ye^li^ko, Mbetc^hokv^laa, E^mekv^ke^sitv, Mbetc^aa^laa^mbaa, Se^maa^laa^im, Mbetc^en, Apc^wim, Baalaa, O^faa^laa, Ke^faan^aa^mo^ni, Opv^ni, Gebaa. Yietc zungv maaih 12 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Gi^mbe^on, Laamaa, Mbe^e^lotv, Mitv^baa, Ke^fi^laa, Mosaa, Lekem, In^be^en, Taa^laa^laa, Ze^e^laa, Haa^e^lepv, Ye^mbutc Mienh nyei zingh se Ye^lu^saa^lem, Gi^mbe^aa caux Ki^li^atc^ye^aa^lim. Yietc zungv maaih 14 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Naaiv se Mben^yaa^min Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. Yo^su^waa 19 zaang. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Si^me^on Fingx nyei buonc ndau. Da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Dingc da'nyeic nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Si^me^on Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc yiem Yu^ndaa Fingx nyei deic gu'nyuoz. Ninh mbuo duqv nzipc nyei zingh maaih Mbe^e^qe^mbaa, Se^qe^mbaa caux Mo^laa^ndaa, Haa^saan^su^aan, Mbaa^laa, E^sem, En^to^latv, Mbe^tu^en, Homaa, Sikv^lakv, Mbetc^maan^kaa^mbotc, Haa^saan^su^saa, Mbetc^le^mbaa^otc caux Saa^lu^hen. Yietc zungv maaih 13 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Maaih Aa^yin, Lim^mon, E^te caux Aa^qan. Yietc zungv maaih biei norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Liemh maaih weih gormx wuov deix zingh nyei yietc zungv fiuv-laangz cuotv mingh taux Mbaa^aa^latv Mbe^e Zingh, se yiem Negepc Deic nyei Laamaa Zingh. Naaiv se Si^me^on Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nzipc nyei buonc. Si^me^on Fingx nzipc nyei buonc yiem Yu^ndaa Mienh nyei buonc paaiv daaih, weic zuqc Yu^ndaa Fingx duqv nyei buonc gauh jangv ninh mbuo qiemx zuqc longc. Weic naaiv Si^me^on Fingx nzipc nyei buonc cingx daaih yiem Yu^ndaa nyei deic gu'nyuoz. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Se^mbu^lun Fingx nyei buonc ndau. 10 mingh taux 16 yiemc. Dingc da'faam nzunc weic bun nqoi ndau ndortv zuqc Se^mbu^lun Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau nyei gapv-jaaix nzuiz mingh taux Saalitv Zingh. Gapv-jaaix aengx mingh fai bung maengx jiex taux Maa^le^aan Zingh, aengx mingh daaux jienv Ndapc^mbe^setv Laangz, ziouc mingh taux Yokv^ne^aam Zingh dong bung nyei ndoqv. Yiem Saalitv Zingh, gapv-jaaix aengx mingh ganh bung se dong bung, huin mingh mba'hnoi cuotv maengx taux Kitv^lotv Taa^mbo Zingh nyei gapv-jaaix. Yiem naaic gapv-jaaix aengx jiex taux Ndaa^mbe^latv Zingh caengx faaux taux Yaa^fie Mungv. Gapv-jaaix yiem naaic aengx jiex dong bung huin mba'hnoi cuotv maengx mingh taux Gatc^he^fe Laangz, jiex taux Etc^kaa^sin Zingh, mingh taux Limon Mungv ziouc ngau hungx jienv Ne^aa Zingh mingh. Baqv bung maengx nyei gapv-jaaix ngau daaih taux Haa^naa^ton Zingh ziouc setv wuov Ipc^taa^en Horngz. Aengx maaih Katv^datc Zingh, Naa^haa^laan Zingh, Sim^lon Zingh, I^ndaa^laa Zingh caux Mbetc^le^hem Zingh. Yietc zungv maaih 12 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz benx Se^mbu^lun Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc ndau. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Itc^saa^kaa Fingx nyei buonc ndau. 17 mingh taux 23 yiemc. Dingc da'feix nzunc weic bun nqoi ndau, ndortv zuqc Itc^saa^kaa Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix maaih Yitv^le^en, Ke^sunx^lotv, Sunem, Haa^faa^laa^im, Si^yon, Aa^naa^haa^latv, Lapv^mbitc, Ki^si^on, E^mbetc, Lemetv, En^gaan^nim, En^hatc^ndaa caux Mbetc^batc^setv. Gapv-jaaix mingh daaux jienv Taa^mbo, Saa^haa^su^maa caux Mbetc^se^metv, aengx camx jienv Jor^ndaen Ndaaih. Yietc zungv maaih 16 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Naaiv deix zingh caux zingh nyei fiuv-laangz se Itc^saa^kaa Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Aa^se Fingx nyei buonc ndau. 24 mingh taux 31 yiemc. Dingc da'hmz nzunc weic bun nqoi ndau, ndortv zuqc Aa^se Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix maaih Hen^katc, Haa^li, Mbe^ten, Akcapv, Aa^lam^me^lekv, Aa^matv caux Mi^saan, fai bung maengx nyei gapv-jaaix daaux jienv Kaan^men Mbong caux Si^hoc^lipv^natv. Gapv-jaaix aengx ngau hungx jienv dong bung mingh taux Mbetc^daa^gon Mungv, daaux jienv Se^mbu^lun caux Ipv^taa^en Horngz, ziouc mingh baqv bung taux Mbetc^e^mekv Mungv caux Ne^i^en Mungv, aengx mingh baqv bung jiex taux Kaa^mbun Mungv. Gapv-jaaix aengx jiex taux E^mbon Zingh, Le^hopc Zingh, Haa^mon Zingh caux Kaa^naa Zingh, aengx jiex mingh taux Sai^ndorn Domh Zingh. Gapv-jaaix aengx ngau nzuonx hungx jienv Laamaa Zingh, aengx mingh taux weih wuonv nyei zingh Tai^laqv. Gapv-jaaix aengx ngau mingh hungx jienv Hosaa Zingh, mingh donx wuov koiv. Aengx maaih Maa^haa^lapv, Akcipv, Umaa, Aa^fekv caux Le^hopc. Yietc zungv maaih 22 norm zingh caux wuov deix zingh nyei fiuv-laangz. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz benx Aa^se Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Napv^taa^li Fingx nyei buonc ndau. 32 mingh taux 39 yiemc. Dingc da'luoqc nzunc weic bun nqoi ndau, ndortv zuqc Napv^taa^li Fingx nyei buonc ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nyei gapv-jaaix yiem Helepv^pe Mungv, yaac yiem Saa^naa^nim Mungv nyei mba'ong zuei ndiangx, jiex Aa^ndaa^mi^ne^gepc Mungv caux Yapv^ne^en Mungv mingh taux Lakv^kum Mungv, mingh setv wuov Jor^ndaen Ndaaih. Gapv-jaaix ngau mingh fai bung taux Atc^notv Taa^mbo, yiem naaic jiex mingh taux Hukc^gorqc Mungv. Naamh bung nyei gapv-jaaix caux Se^mbu^lun nyei gapv-jaaix gapv jienv. Fai bung nyei gapv-jaaix caux Aa^se nyei gapv-jaaix gapv jienv. Jor^ndaen Ndaaih yiem dong bung. Maaih zingh laatc weih wuonv nyei zingh se Sitc^ndim, Ze^aa, Haammatv, Lakv^katv, Kin^ne^letv, Aa^ndaa^maa, Laamaa, Haaso, Kedetc, E^nde^ni, En^haa^so, Yilon, Mikv^ndaa^en, Holem, Mbetc^aa^natv caux Mbetc^se^metv. Yietc zungv maaih 19 norm zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangz se Napv^taa^li Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Ndaan Fingx nyei buonc ndau. 40 mingh taux 48 yiemc. Dingc da'cietv nzunc weic bun nqoi ndau, ndortv zuqc Ndaan Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc. Ninh mbuo nzipc nyei buonc ndau maaih Solaa, Etc^taa^on, In^se^metv, Saa^an^mbin, Aa^yaa^lon, Itc^laa, Elon, Tim^naa^haa, E^ko^lon, En^te^ke, Gipv^mbe^ton, Mbaa^aa^latv, Yehutv, Mbe^ne^mbe^laakv, Gatc^lim^mon, Me^yaan^kon, Lakon caux yiem Yapv^faa Zingh doix-ngaanc wuov deix ndau. Mv baac Ndaan nyei deic-bung zuqc mienh nzaeng mi'aqv. Ndaan Mienh ziouc mingh mborqv Lesem Mungv cangv duqv daaih aengx longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh, yaac bieqc mingh yiem jienv. Ninh mbuo ziouc liepc nguaaz gorn yiem wuov norm zingh, yaac gan ninh mbuo nyei ong-taaix nyei mbuox heuc Ndaan. Naaiv deix zingh caux naaiv deix zingh nyei fiuv-laangc se Ndaan Fingx ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nzipc nyei buonc. Ho dauh gorngv, Paaiv bun Yo^su^waa nyei buonc ndau. 49 mingh taux 51 yiemc. I^saa^laa^en Mienh zorqv ndau paaiv bun nqoi liuz, nqa'haav ninh mbuo ziouc paaiv deix ndau bun Nun nyei dorn, Yo^su^waa, yiem ninh mbuo nyei buonc gu'nyuoz. Ziux Ziouv paaiv nyei waac, ninh mbuo zorqv Yo^su^waa tov yiem E^faa^im Mienh nyei mbong-aiv dorngx wuov norm zingh, Timnatv^selaa Zingh, jiu bun ninh. Yo^su^waa aengx siang-ceix jiex wuov norm zingh ziouc bieqc mingh yiem jienv. E^le^aa^saa sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv yiem Silo Mungv wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc, yaac yiem Ziouv nyei nza'hmien dingc maengc mangc weic paaiv ndau bun nqoi. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc paaiv ndau bun nqoi nzengc mi'aqv. Yo^su^waa 20 zaang. Ho dauh gorngv, Dingc ziangx siex maengc zingh. Da'yietv mingh taux da'juov yiemc. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh ginv deix zingh weic zoux siex maengc zingh ziux yie longc Mose mbuox meih mbuo nyei waac, weic bun caqv-bouc daix mienh fai maiv jiex hnyouv daix mienh nyei mienh haih biaux mingh wuov. Naaiv deix zingh benx meih mbuo ndaauh kaux nyei dorngx weic biaux jaauv mienh maengc win wuov dauh. Caqv-bouc daix mienh nyei mienh biaux mingh taux yietc norm naaiv deix zingh, ninh oix zuqc souv jienv zingh gaengh ndaangc yaac gorngv mengh ninh nyei sic bun wuov norm zingh nyei mienh gox hiuv. Ninh mbuo ziouc dorh ninh bieqc zingh gu'nyuoz bun dorngx ninh yiem, ninh ziouc caux ninh mbuo yiem wuov. Se gorngv jaauv mienh maengc win wuov dauh zunc jienv ninh daaih, wuov norm zingh nyei mienh gox maiv dungx zorqv daix mienh nyei mienh jiu bun ninh, weic zuqc caqv-bouc daix mienh wuov dauh maiv zeiz nipc win fai jiex hnyouv daix. Ninh oix zuqc yiem wuov norm zingh taux souv jienv gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien zuqc simv zuiz, yaac zuov taux dongh wuov zanc zoux domh sai mienh wuov dauh guei seix. Nqa'haav caqv-bouc daix mienh wuov laanh mienh haih nzuonx ninh ganh nyei biauv, nzuonx ninh biaux cuotv wuov norm mungv. Hnangv naaiv ninh mbuo dingc ziangx yiem Napv^taa^li nyei mbong-aiv dorngx, Gaa^li^li Deic nyei Ke^ndetc Zingh, caux E^faa^im mbong-aiv dorngx, Sekem Zingh, caux yiem Yu^ndaa nyei mbong-aiv dorngx, Ki^li^yatv^an^mbaa, se He^mbo^lon Zingh, yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx, Ye^li^ko Zingh dong bung nyei deic-bung-huaang nyei ndau-baengh. Ninh mbuo dingc ziangx Lu^mben Fingx nyei Mbese Mungv. Gaatc Fingx gu'nyuoz ninh mbuo dingc Gi^le^aatc Deic nyei Laamotv Zingh, yiem Maa^natv^se Fingx nyei Mbaa^saan Deic, Go^laan Mungv. Naaiv deix zingh se weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yaac weic yiem ninh mbuo gu'nyuoz nyei ganh fingx mienh dingc daaih bun caqv-bouc daix mienh nyei mienh haih biaux mingh yiem naaiv deix zingh ziouc maiv zuqc jaauv mienh maengc win wuov dauh daix. Zuov taux duqv souv jienv gapv zunv nyei zuangx mienh nyei nza'hmien zuqc simv zuiz. Yo^su^waa 21 zaang. Ho dauh gorngv, Lewi Mienh nyei Zingh. Da'yietv mingh taux 42 yiemc. Wuov zanc Lewi Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv daaih lorz E^le^aa^saa sai mienh caux Nun nyei dorn, Yo^su^waa, caux mouz fingx I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv. Ninh mbuo yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Si^lo Mungv, gorngv mbuox naaiv deix mienh, Ziouv longc Mose heuc meih mbuo paaiv deix zingh bun yie mbuo yiem, liemh wuov deix zingh nyei miev-ciangv bun yie mbuo yungz saeng-kuv. Hnangv naaic ziux Ziouv paaiv nyei waac, I^saa^laa^en Mienh zorqv ninh mbuo ganh nzipc nyei buonc zingh caux miev-ciangv jiu bun Lewi Mienh maaih hnangv naaiv. Dingc daauh nzunc ndortv zuqc Lewi Mienh nyei bung-buonc Ko^hatv Mienh. Aalon sai mienh nyei zeiv-fun ziouc duqv Yu^ndaa Fingx, Si^me^on Fingx caux Mben^yaa^min Fingx nyei 13 norm zingh. Dingc bun zengc njiec nyei Ko^hatv Mienh nyei zeiv-fun duqv E^faa^im Fingx, Ndaan Fingx caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh nyei bung-buonc nyei 10 norm zingh. Dingc bun Geson Mienh nyei zeiv-fun duqv Itc^saa^kaa Fingx, Aa^se Fingx, Napv^taa^li Fingx caux yiem Mbaa^saan Deic nyei Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc nyei 13 norm zingh. Me^laa^li Mienh ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv Lu^mben Fingx, Gaatc Fingx caux Se^mbu^lun Fingx nyei 12 norm zingh. Naaiv deix zingh caux zingh nyei miev-ciangv, I^saa^laa^en Mienh ziux dingc maengc mangc, zorqv bun Lewi Mienh hnangv Ziouv longc Mose paaiv nyei waac. Yiem Yu^ndaa caux Si^me^on Fingx zorqv cuotv nyei zingh ziux zingh nyei mbuox maaih hnangv naaiv. Naaiv deix zingh zorqv bun Lewi Fingx, Ko^hatv Mienh, Aalon nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc, weic zuqc dingc maengc mangc ndortv zuqc ninh mbuo nyei buonc ndaangc. Ninh mbuo zorqv yiem Yu^ndaa mbong-aiv dorngx, Ki^li^yatv^an^mbaa, se He^mbo^lon Zingh, liemh weih gormx naaiv norm zingh nyei miev-ciangv bun Lewi Mienh, An^mbaa zoux Aa^nakv nyei die. Mv baac naaiv norm zingh nyei lingh deic caux weih gormx nyei laangz jiu bun Ye^fun^ne nyei dorn, Kaalepv, zoux ninh nyei buonc mi'aqv. Ninh mbuo zorqv He^mbo^lon Zingh caux naaiv norm zingh nyei miev-ciangv bun Aalon sai mienh nyei zeiv-fun, se caqv-bouc daix mienh nyei yietc norm siex maengc zingh. Ninh mbuo aengx bun Libnaa Zingh caux naaiv norm zingh nyei miev-ciangv, Yatv^ti caux Etc^te^mo^aa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Holon caux Nde^mbi caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Aa^yin, Yutv^taa caux Mbetc^semetv caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yiem naaiv deix i fingx paaiv cuotv daaih nyei maaih nduoh norm zingh. Yiem Mben^yaa^min Fingx bun daaih nyei zingh maaih Gi^mbe^on caux Gebaa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Aa^naa^totv caux An^mon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yietc zungv maaih biei norm zingh. Aalon nyei zeiv-fun zoux sai mienh wuov deix duqv nyei zingh yietc zungv maaih 13 norm, liemh wuov deix zingh nyei miev-ciangv. Paaiv bun Lewi Fingx zengc njiec wuov deix Ko^hatv Mienh nyei zeiv-fun ziux ninh mbuo nyei bung-buonc duqv nyei zingh yiem E^faa^im Fingx nyei zingh bun daaih. Ninh mbuo paaiv yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx, Sekem Zingh, se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh caux zingh nyei miev-ciangv nyei siex maengc zingh, caux Gese Zingh, liemh zingh nyei miev-ciangv, Kipv^saa^im caux Mbetc^holon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Ndaan Fingx bun daaih nyei zingh maaih En^te^ke, Gipv^mbe^ton caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Aa^yaa^lon caux Gaatc^lim^mon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh bun daaih nyei zingh maaih Taa^aa^nakv caux Gaatc^lim^mon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Yietc zungv maaih i norm zingh. Zengc njiec nyei Ko^haatv Mienh nyei zingh yietc zungv maaih 10 norm caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Paaiv bun Lewi Fingx, Geson Mienh nyei zeiv-fun duqv nyei zingh, yiem Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh nyei zingh bun daaih. Ninh mbuo bun nyei se yiem Mbaa^saan Deic nyei Go^laan, se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh nyei siex maengc zingh, caux Mbe^e^te^laa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih i norm zingh. Yiem Itc^saa^kaa Fingx bun daaih nyei zingh maaih Ki^si^on, Ndaa^mbe^laatv caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Yaan^mutv caux En^gaan^nim caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Aa^se Fingx bun daaih nyei zingh maaih Mi^saan, Apc^ndon caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Hen^katc, Le^hopc caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Napv^taa^li Fingx bun nyei zingh maaih yiem Gaa^li^li nyei Kaa^ndetc Zingh, se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh nyei siex maengc zingh, caux Haamotv^ndo^aa caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yaac maaih Kaan^taan caux zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih buo norm zingh. Geson Mienh nyei bungx-buonc duqv nyei zingh yietc zungv maaih 13 norm caux jienv naaiv deix zingh nyei miev-ciangv. Paaiv bun zengc njiec nyei Lewi Fingx, Me^laa^li Mienh nyei zeiv-fun duqv nyei zingh maaih yiem Se^mbu^lun Fingx bun daaih Yokne^am, Kaa^taa, Ndimnaa, Naa^haa^laan caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Lu^mben Fingx bun daaih maaih Mbese, Yaahatv caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, Ke^nde^motv caux Me^faa^atc caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih biei norm zingh. Yiem Gaatc Fingx bun daaih maaih yiem Gi^le^aatc Deic nyei Laamotv Zingh, se weic caqv-bouc daix mienh nyei mienh nyei siex maengc zingh, aengx maaih Maa^haa^naa^im, Hetv^mbon caux Yaa^se caux naaiv deix zingh nyei miev-ciangv, yietc zungv maaih biei norm zingh. Paaiv bun zengc njiec nyei Lewi Fingx, Me^laa^li Mienh nyei zeiv-fun ziux nyei bungx-buonc, yietc zungv maaih 12 norm zingh. Yiem I^saa^laa^en Mienh nzipc nyei deic-bung, Lewi Mienh duqv nyei zingh yietc zungv maaih 48 norm liemh zingh nyei miev-ciangv. Naaiv deix norm-norm zingh maaih miev-ciangv weih gormx, mouz norm zingh yaac fih hnangv nyei. Ho dauh gorngv, I^saa^laa^en Mienh nzaeng duqv nyei deic-bung. 43 mingh taux 45 yiemc. Hnangv naaic, Ziouv ceix naaiv norm deic-bung yietc zungv jiu bun I^saa^laa^en Mienh ziux Ziouv caux ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv houv jienv laengz nyei waac. Ninh mbuo nzaeng duqv daaih ziouc bieqc mingh liepc nguaaz gorn yiem wuov. Ziouv bun ninh mbuo nyei yietc zungv deic-bung taaih-baengh nyei yiem, hnangv Ziouv caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv laengz jiex nyei waac. Ninh mbuo nyei win-wangv maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh ninh mbuo. Ziouv zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv win-wangv jiu bun yiem ninh mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Ziouv laengz bun I^saa^laa^en Mienh yietc zungv longx nyei waac ninh zoux ziangx nzengc, maiv bungx ndortv yietc joux. Yo^su^waa 22 zaang. Ho dauh gorngv, Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx nyei fingx nzuonx ganh nyei dorngx. Da'1 mingh taux da'9 yiemc. Wuov zanc Yo^su^waa heuc Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv nyei bou, Mose, paaiv meih mbuo zoux nyei yietc zungv meih mbuo ei jienv zoux. Yie paaiv nyei yietc zungv meih mbuo yaac muangx nzengc. Ndongc naaiv lauh taux ih zanc meih mbuo maiv guangc yietc nzunc meih mbuo nyei gorx-youz. Meih mbuo yaac longx-longx nyei ei jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, paaiv nyei waac. Ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziux ninh laengz nyei waac bun meih mbuo nyei gorx-youz duqv taaih baengh. Weic naaiv meih mbuo gunv nzuonx meih mbuo ganh nyei biauv, dongh Ziouv nyei bou, Mose, paaiv bun meih mbuo nzipc nyei buonc deic-bung yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx. Meih mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz. Se oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Yo^su^waa ziouc buang waac ninh mbuo yaac heuc ninh mbuo nzuonx. Ninh mbuo ziouc nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv mi'aqv. Mose jiu Mbaa^saan Deic bun Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh weic benx ninh mbuo nyei buonc. Mv baac maaih Maa^natv^se Ndaam-Fingx Yo^su^waa jiu bun ninh mbuo nyei buonc yiem Jor^ndaen Ndaaih fai bung maengx, nitv jienv wuov deix ganh fingx I^saa^laa^en Mienh. Yo^su^waa heuc ninh mbuo nzuonx biauv wuov zanc, ninh buang waac bun ninh mbuo. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo butv zoih aqv. Maaih ga'naaiv camv, maaih saeng-kuv camv haic, maaih jiem nyaanh, dongh siqv, hlieqv caux lui-houx camv haic. Gunv dorh jienv nzuonx. Meih mbuo caangv duqv win-wangv nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc bun nqoi meih mbuo nyei gorx-youz. Hnangv naaic, Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, Silo Mungv, leih nqoi I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo nzuonx Gi^le^aatc Deic, dongh Ziouv longc Mose paaiv benx ninh mbuo nyei deic-bung. Ho dauh gorngv, Yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen ceix ziec-dorngh. 10 mingh taux 34 yiemc. Ninh mbuo nzuonx taux Ge^li^lotv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung gu'nyuoz nitv Jor^ndaen Ndaaih. Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh yiem Jor^ndaen Ndaaih hlen ceix norm ziec-dorngh, youc hlo youc hlaang. I^saa^laa^en Mienh haiz gorngv Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh ceix norm ziec-dorngh yiem Kaa^naa^an Deic-Bung nyei gapv-jaaix gu'nyuoz, yiem I^saa^laa^en Mienh naaiv bung nitv Jor^ndaen Ndaaih, Ge^li^lotv wuov. I^saa^laa^en Mienh haiz gorngv hnangv naaic, zuangx mienh ziouc gapv zunv yiem Silo Mungv, oix mingh caux ninh mbuo mborqv jaax. I^saa^laa^en Mienh paaiv E^le^aa^saa, sai mienh nyei dorn, Fi^ne^hatc, mingh Gi^le^aatc Deic lorz Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh. Aengx maaih 10 dauh I^saa^laa^en Mienh nyei bieiv zeiv caux jienv ninh mingh. Mouz dauh yaac zoux I^saa^laa^en Mienh nyei bungx-buonc nyei yietc dauh bieiv zeiv. Ninh mbuo mingh taux Gi^le^aatc Deic, Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh wuov ziouc gorngv, Ziouv nyei mienh yietc zungv gapv zunv gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc zoux naaiv deix waaic sic baamz I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh? Ih hnoi meih mbuo weic haaix diuc guangc Ziouv weic ganh ceix norm ziec-dorngh ngaengc jienv Ziouv? Mbuo yiem Be^o baamz nyei zuiz weic mbuo corc maiv gaengh gaux fai? Taux ih zanc mbuo corc saax ganh maiv gaengh cing-nzengc, maiv gunv Ziouv nyei zuangx mienh zuqc zeqc naanc hoic. Ih hnoi meih mbuo oix guangc Ziouv maiv gan ninh fai? Se gorngv ih hnoi meih mbuo ngaengc jienv Ziouv, njang hnoi Ziouv za'gengh qiex jiez haic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aqv. Se gorngv meih mbuo nyei deic-bung maaih uix nor, gunv jiez daaih yiem Ziouv nyei deic-bung, se liepc zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh nyei deic-bung, yiem yie mbuo mbu'ndongx nzipc meih mbuo nyei buonc maah! Mv baac tov meih mbuo maiv dungx ngaengc Ziouv, yaac maiv dungx ngaengc yie mbuo, ziouc weic meih mbuo ganh ceix ziec-dorngh cuotv liuz Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh nyei ziec-dorngh. Zelaa nyei fun, Aa^kaan, maiv ziepc zuoqv nyei fongc horc horpc zuqc fungx dangx bun Ziouv nyei ga'naaiv wuov zanc, I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zuqc Ziouv nouz. Laaix ninh baamz nyei zuiz, maiv daan ninh ganh nduqc dauh zuqc mietc hnangv. Wuov zanc Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Ndaam-Fingx Mienh dau I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv gorngv, Tin-Hungh se nernh jiex wuov dauh, ninh se Ziouv. Tin-Hungh se nernh jiex wuov dauh, ninh se Ziouv. Ninh hiuv aqv. I^saa^laa^en Mienh yaac oix zuqc hiuv. Se gorngv yie mbuo ngaengc Ziouv fai zoux hnyouv maiv zingx bun Ziouv nor, ih hnoi maiv dungx liouh yie mbuo nyei maengc aqv. Se gorngv yie mbuo ceix yie mbuo ganh nyei ziec-dorngh weic guangc maiv gan Ziouv, fai yie mbuo zorqv buov ziec nyei ga'naaiv, fai fongc horc nyei laangh ziqc, fai ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, an ziec-dorngh buov ziec nor, tov Ziouv ganh dingc yie mbuo nyei zuiz. Zungv maiv zeiz. Yie mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc yie mbuo nzauh heix nqa'haav hingv meih mbuo nyei zeiv-fun haih mbuox yie mbuo nyei zeiv-fun, Meih mbuo caux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, maaih haaix nyungc guen zuqc? Ziouv dingc ziangx Jor^ndaen Ndaaih zoux yie mbuo caux meih mbuo nyei gapv-jaaix mi'aqv. Meih mbuo Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh aac, meih mbuo caux Ziouv maiv maaih meih mbuo nyei buonc. Hnangv naaic meih mbuo nyei zeiv-fun haih zoux bun yie mbuo nyei zeiv-fun guangc maiv zaangc Ziouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih gorngv, mbuo oix zuqc ceix norm ziec-dorngh, maiv zeiz weic buov ziec nyei ga'naaiv fai fongc horc ziec haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv se weic yiem yie mbuo caux meih mbuo mbu'ndongx zoux zorng-zengx, yaac weic mbuo hoz baan mienh zoux zorng-zengx, bun cing yie mbuo fu-sux Ziouv, yiem ninh nyei nza'hmien dorh fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv, nyungc-nyungc ziec nyei ga'naaiv caux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv mingh ziec bun Ziouv. Hnangv naaic, nqa'haav hingv meih mbuo nyei zeiv-fun maiv haih gorngv mbuox yie mbuo nyei zeiv-fun, Meih mbuo maiv maaih meih mbuo nyei buonc zaangc Ziouv. Yie mbuo hnamv daaih, se gorngv nqa'haav hingv maaih haaix dauh hnangv naaiv nor gorngv mbuox yie mbuo fai yie mbuo nyei zeiv-fun nor, yie mbuo ziouc haih gorngv, Mangc maah! Naaiv se Ziouv nyei ziec-dorngh nyei nyungc zeiv hnangv. Yie mbuo nyei ong-taaix ceix daaih maiv zeiz weic fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv fai dorh haaix nyungc mingh ziec. Se weic yiem yie mbuo caux meih mbuo mbu'ndongx zoux zorng-zengx. Yie mbuo ndongc haaix zungv maiv maaih hnyouv ngaengc Ziouv fai ih hnoi guangc ninh cingx ceix ganh norm ziec-dorngh weic fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv fai ziec nyei laangh ziqc fai haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv. Cuotv liuz yiem Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei ziec-dorngh nor, se yiem ninh nyei ndopv-liuh nza'hmien nyei ziec-dorngh yie mbuo maiv ceix ganh norm aqv. Fi^ne^hatc sai mienh caux zuangx baeqc fingx nyei bieiv zeiv, dongh caux ninh yiem wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei bung-buonc bieiv zeiv, haiz liuz Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Mienh nyei waac, ninh mbuo haiz horpc hnyouv haic. E^le^aa^saa sai mienh nyei dorn, Fi^ne^hatc, gorngv mbuox Lu^mben Mienh, Gaatc Mienh caux Maa^natv^se Mienh, Ih hnoi yie mbuo hiuv duqv Ziouv yiem mbuo mbu'ndongx, weic zuqc meih mbuo maiv ngaengc Ziouv. Ih zanc meih mbuo njoux I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv maiv zuqc Ziouv dingc zuiz aqv. E^le^aa^saa sai mienh nyei dorn, Fi^ne^hatc, caux wuov deix bieiv zeiv yiem Gi^le^aatc Deic leih nqoi Lu^mben Mienh caux Gaatc Mienh nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung gorngv naaiv deix jauv-louc bun I^saa^laa^en Mienh muangx. I^saa^laa^en Mienh haiz ninh mbuo gorngv naaiv deix jauv-louc, ninh mbuo horpc hnyouv nyei ziouc ceng Tin-Hungh. Nqa'haav ninh mbuo maiv gorngv taux oix mingh caux wuov deix mienh mborqv jaax zoux waaic Lu^mben Mienh caux Gaatc Mienh yiem nyei deic-bung aqv. Lu^mben Mienh caux Gaatc Mienh tengx wuov norm ziec-dorngh cuotv mbuox heuc Zorng-Zengx nyei Ziec-Dorngh. Ninh mbuo gorngv, Naaiv norm ziec-dorngh yiem mbuo mbu'ndongx zoux zorng-zengx, Ziouv se Tin-Hungh. Yo^su^waa 23 zaang. Hlo dauh gorngv, Yo^su^waa gorngv setv mueiz waac. Da'yietv mingh taux 16 yiemc. Jiex daaih lauh nyei Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh taaih-baengh nyei yiem, maiv zuqc weih gormx nyei yietc zungv win-wangv mborqv jaax. Yo^su^waa nyei hnyangx-jeiv hlaang gox haic wuov zanc, Yo^su^waa heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, liemh ninh mbuo nyei mienh gox, bieiv zeiv, siemv zuiz jien, caux ninh mbuo nyei jien daaih zunv gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei hnyangx-jeiv hlaang gox haic aqv. Meih mbuo duqv buatc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic meih mbuo zoux bun naaiv deix maanc guoqv nyei yietc zungv sic. Se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic meih mbuo mborqv jaax. Mangc maah! Yie paaiv ziangx zengc njiec wuov deix norm-norm guoqv, liemh yie mborqv hingh wuov deix guoqv, bun nqoi benx meih mbuo fingx-fingx mienh nzipc nyei buonc, se yiem Jor^ndaen Ndaaih mingh taux fai bung maengx domh koiv. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix zunc ninh mbuo yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx cuotv mingh bun ninh mbuo biaux nqoi meih mbuo. Meih mbuo ziouc duqv ninh mbuo nyei deic-bung hnangv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, laengz bun meih mbuo mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc daamv hlo nyei ei jienv zoux ziux fiev jienv Mose nyei Leiz-Latc Sou yietc zungv waac, maiv dungx bungx ndortv yietc joux. Hnangv naaic meih mbuo ziouc maiv caux yiem meih mbuo mbu'ndongx zengc njiec naaiv deix ziex fingx mienh jiu tong. Maiv dungx gorngv cuotv ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox. Maiv dungx ziangv jienv ninh mbuo nyei zienh laengz waac, yaac maiv dungx fu-sux baaix ninh mbuo nyei zienh. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv meih mbuo zoux jienv taux ih zanc nor. Weic zuqc Ziouv zorqv youc hlo youc henv nyei fingx-fingx yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx zunc cuotv mingh. Taux ih zanc maiv maaih haaix dauh mborqv duqv hingh meih mbuo. Meih mbuo yietc laanh mienh haih zunc duqv 1000 laanh mienh biaux, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic meih mbuo mborqv jaax hnangv ninh laengz jiex nyei waac nor. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc faix fim hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv meih mbuo maiv ziepc zuoqv nyei zoux aengx mingh caux yiem meih mbuo mbu'ndongx zengc njiec nyei ganh fingx mienh jiu tong, caux ninh mbuo dorng jaa, meih mbuo caux ninh mbuo nyei sieqv dorng jaa, fai ninh mbuo caux meih mbuo nyei sieqv dorng jaa nor, meih mbuo oix zuqc hiuv dingc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc maiv zunc naaiv deix fingx-fingx mienh cuotv meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx. Daaux nzuonx ninh mbuo ziouc hnangv koux fai hlang hlopv meih mbuo, fai hnangv biaav-bin mborqv meih mbuo nyei diqc daanz, fai hnangv njimv baqv meih mbuo nyei m'zing nor, zuov taux meih mbuo zuqc mietc nzengc. Maiv zengc yietc dauh yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ceix bun meih mbuo naaiv norm longx haic nyei deic-bung. Ih zanc yie guei seix nyei ziangh hoc taux aqv. Meih mbuo dauh dauh yiem hnyouv hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, laengz bun meih mbuo yietc zungv longx nyei waac, ninh maiv bungx ndortv yietc joux. Nyungc-nyungc zoux ziangx nzengc, maiv bungx ndortv yietc nyungc. Mv baac hnangv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziux ninh laengz bun meih mbuo nyei yietc zungv longx nyei waac, ninh weic meih mbuo zoux ziangx nzengc. Ziouv yaac oix hnangv wuov nor bun meih mbuo zuqc nyungc-nyungc ciouv nyei zeqc naanc mietc nzengc meih mbuo taux maiv duqv yiem ninh ceix bun meih mbuo naaiv norm longx haic nyei deic-bung. Se gorngv meih mbuo ngaengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc meih mbuo nyei ngaengc waac mingh fu-sux baaix nyiec nyei zienh nor, Ziouv ziouc qiex jiez nouz haic meih mbuo, bun meih mbuo siepv-siepv nyei zuqc mietc, maiv duqv yiem Ziouv ceix bun meih mbuo wuov norm longx haic nyei deic-bung aqv. Yo^su^waa 24 zaang. Hlo dauh gorngv, Yo^su^waa yiem Se^kem kuinx mienh. Da'yietv mingh taux 13 yiemc. Yo^su^waa heuc fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh daaih gapv zunv yiem Se^kem Zingh, yaac heuc I^saa^laa^en Mienh nyei mienh gox bieiv zeiv siemv zuiz jien caux I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx jien. Ninh mbuo ziouc daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yo^su^waa ziouc gorngv mbuox zuangx baeqc fingx, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Loz-hnoi meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx se Apc^laa^ham caux Naa^ho nyei die, Telaa. Ninh mbuo yaac zaangc nyiec nyei zienh. Yie dorh meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem wuov bung ndaaih mingh youh gormx Kaa^naa^an Deic-Bung, yaac bun ninh maaih zeiv-fun camv. Yie ceix I^sakc bun ninh. Yie yaac ceix Yaakopv caux Esaau bun I^sakc. Yie bun Se^i nyei mbong-aiv dorngx Esaau weic benx ninh nyei buonc. Mv baac Yaakopv caux ninh nyei dorn-jueiv njiec mingh yiem I^yipv Deic-Bung. Yie paaiv Mose caux Aalon mingh yaac bun I^yipv Mienh zuqc domh zeqc naanc. Nqa'haav yie dorh meih mbuo cuotv daaih. Yie dorh meih mbuo nyei ong-taaix cuotv I^yipv Deic-Bung, meih mbuo ziouc mingh taux koiv. I^yipv Mienh longc mborqv jaax nyei maaz-cie caux gengh maaz baeng zunc jienv meih mbuo nyei ong-taaix taux koiv-siqv. Wuov zanc ninh mbuo qaqv tov Ziouv tengx, ninh ziouc bun ninh mbuo caux I^yipv Mienh nyei mbu'ndongx qangx mapv maengh mapv hmuangx nyei, aengx bun koiv nyei wuom yiemx jienv ninh mbuo. Meih mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc yie hnangv haaix nor zoux bun I^yipv Mienh. Meih mbuo yaac yiem deic-bung-huaang lauh nyei. Yie yaac dorh meih mbuo daaih taux Aa^mo^lai Mienh yiem nyei deic-bung, yiem wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx. Ninh mbuo caux meih mbuo mborqv jaax. Yie yaac zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Meih mbuo ziouc caangv duqv ninh mbuo nyei deic-bung. Yie yaac yiem meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx mietc nzengc ninh mbuo. Wuov zanc Sipc^bo nyei dorn, Mbaalakv, Mo^apc Deic-Bung nyei hungh, caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Ninh paaiv mienh mingh heuc Mbe^o nyei dorn, Mbaa^laa^am, daaih zioux meih mbuo. Mv baac yie maiv muangx Mbaa^laa^am nyei waac. Weic naaiv ninh cingx daaih buang waac meih mbuo. Yie ziouc njoux meih mbuo biaux ndutv Mbaalakv nyei buoz-ndiev. Meih mbuo jiex Jor^ndaen Ndaaih daaih taux Ye^li^ko Zingh. Ye^li^ko Zingh nyei mienh caux meih mbuo mborqv jaax, aengx maaih Aa^mo^lai Mienh, Be^litv^si Mienh, Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Ge^gaa^si Mienh, Hi^wai Mienh caux Ye^mbutc Mienh yaac caux meih mbuo mborqv jaax. Yie zorqv ninh mbuo jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev. Yie bun mueiz-njeiv mingh ndaangc meih mbuo, zunc wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh cuotv meih mbuo nyei wuov ndaangc maengx. Maiv zeiz meih mbuo nyei nzuqc ndaauv fai meih mbuo nyei juang-zinx zoux. Yie ceix bun meih mbuo nyei deic-bung se meih mbuo maiv ndortv qaqv zoux haaix nyungc nyei deic-bung. Yie ceix bun meih mbuo nyei zingh maiv zeiz meih mbuo ganh ceix mv baac meih mbuo duqv bieqc mingh yiem. Meih mbuo duqv nyanc dongh maiv zeiz meih mbuo zuangx nyei a'ngunc huingx caux ga'laanv huingx nyei biouv. Ho dauh gorngv, Kuinx mienh fu-sux Ziouv. 14 mingh taux 27 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc taaih Ziouv yaac longc nzengc hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux ninh. Oix zuqc zorqv zinh ndaangc meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx yaac yiem I^yipv Deic-Bung zaangc wuov deix zienh guangc nzengc fu-sux Ziouv. Se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv meih mbuo oix fu-sux haaix dauh. Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv yiem Yu^fe^ditc Ndaaih dong bung maengx wuov deix zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Zuangx baeqc fingx dau, Yie mbuo zungv maiv maaih hnyouv guangc Ziouv mingh fu-sux nyiec nyei zienh, weic zuqc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, dorh yie mbuo caux yie mbuo nyei ong-taaix yiem I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh nyei dorngx cuotv daaih. Yie mbuo nyei m'zing yaac duqv buatc ninh zoux wuov deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Gan jauv zaangc maiv gunv taux haaix ninh beu jienv yie mbuo, yaac beu jienv yie mbuo yangh jiex wuov deix ziex norm guoqv mbu'ndongx. Ziouv zunc fingx-fingx mienh yiem yie mbuo nyei wuov ndaangc maengx cuotv, liemh zinh ndaangc yiem naaiv norm deic-bung nyei Aa^mo^lai Mienh. Weic naaiv yie mbuo yaac oix fu-sux Ziouv weic zuqc ninh zoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yo^su^waa gorngv mbuox baeqc fingx, Meih mbuo maiv haih fu-sux Ziouv weic zuqc ninh se cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh se nzaeng jienv mienh wuov dauh Tin-Hungh. Ninh zungv maiv guangc meih mbuo ngaengc jienv ninh nyei sic caux baamz nyei zuiz. Se gorngv meih mbuo guangc Ziouv, mingh fu-sux ganh fingx nyei zienh nor, ninh ziouc daaux nzuonx daaih bun zeqc naanc hoic meih mbuo, yaac mietc nzengc meih mbuo, maiv gunv ninh zinh ndaangc zoux longx bun meih mbuo mi'aqv. Baeqc fingx dau Yo^su^waa, Maiv zeiz hnangv naaic. Yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Yo^su^waa aengx gorngv mbuox baeqc fingx, Meih mbuo tengx meih mbuo ganh zoux zorng-zengx meih mbuo ginv oix fu-sux Ziouv. Ninh mbuo dau, Zeiz nyei. Yie mbuo zoux zorng-zengx mienh. Yo^su^waa ziouc gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zorqv yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh nyei zienh guangc. Meih mbuo oix zuqc wuotv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Baeqc fingx gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie mbuo oix fu-sux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, yaac muangx ninh nyei waac. Wuov hnoi Yo^su^waa ziouc caux baeqc fingx liepc ngaengc waac. Yiem Se^kem Zingh ninh liepc leiz-latc caux leiz bun ninh mbuo. Yo^su^waa ziouc fiev naaiv deix waac yiem Tin-Hungh nyei Leiz-Latc Sou. Ninh yaac zorqv norm domh la'bieiv liepc daaih an jienv domh mba'ong zuei ndiangx-gorn ndie, Ziouv nyei singx dinc ga'hlen. Yo^su^waa gorngv mbuox zuangx baeqc fingx, Mangc maah! Naaiv norm la'bieiv tengx mbuo zoux zorng-zengx weic zuqc naaiv norm la'bieiv haiz liuz Ziouv caux mbuo gorngv nyei yietc zungv waac. Naaiv norm la'bieiv ziouc haih zoux zorng-zengx gox meih mbuo, bun meih mbuo maiv ngaengc meih mbuo nyei Tin-Hungh. Ho dauh gorngv, Yo^su^waa caux E^le^aa^saa guei seix. 28 mingh taux 33 yiemc. Yo^su^waa ziouc heuc baeqc fingx gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nzipc nyei buonc dorngx mi'aqv. Naaiv deix sic jiex liuz, nqa'haav Ziouv nyei bou, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, nyei hnyangx-jeiv duqv 110 hnyangx, ninh guei seix mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh dorh ninh nyei sei mingh zangx jienv ninh ganh nzipc nyei buonc ndau yiem Tim^natv^se^laa Mungv, E^faa^im Mienh nyei mbong-aiv dorngx, Gaatc-Mbong baqv bung maengx. Yiem Yo^su^waa nyei seix zeiv I^saa^laa^en Mienh fu-sux Ziouv. Yo^su^waa guei seix liuz, nqa'haav hiuv duqv Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh zoux nyei nyungc-nyungc sic wuov deix mienh gox corc ziangh jienv nyei seix zeiv, I^saa^laa^en Mienh yaac fu-sux Ziouv. I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh mbuo dorh jienv Yosepv nyei mbungv cuotv. Ninh mbuo zangx jienv yiem Se^kem, se dongh Yaakopv tengx Se^kem nyei die, Haa^mo, maaiz daaih nyei ndau, jaax-zinh 100 kuaaiv nyaanh. Naaiv deix ndau benx Yosepv nyei zeiv-fun nzipc nyei buonc. Aalon nyei dorn, E^le^aa^saa, yaac guei seix mi'aqv. Ninh mbuo dorh mingh zangx jienv Gi^mbe^aa, se yiem E^faa^im Mienh nyei mbong-aiv dorngx paaiv bun E^le^aa^saa nyei dorn, Fi^ne^hatc, nyei mungv.